Utatwaliwa, hautaachwa. Mungu kamtuma Musa awaokoe wote, lakini moyo wa Farao ukawa mgumu. Kwa miujiza ya Mungu Wakatoka salama kwa mkono wake Mungu, wakatoka salama mbele bahari ya Shamu, kando kando ni milima, nyuma jeshi la Farao linatuandama. Musa kamuuliza Mungu, Tufanye nini? Akayaguza maji ikapatikana, wakavuka ng'ambo ya bahari salama, wakavuka ng'ambo ya bahari salama. Kule walitoka, walitoka mbali, wakaivuka bahari. Si nguvu za Musa wala Farao, wakaivuka bahari. Ni juu ya uwezo wa Mungu, kule walitoka, walitoka mbali, wakaivuka bahari. Sisi masalio tulitekwa mateka, shetani hakutaka tuwe huru tena. Tulimkosea Mungu wetu, lakini yeye hakutusahau kamwe, lakini yeye hakutusahau kamwe. Sisi masalio tulitekwa mateka, shetani hakutaka tuwe huru tena. Tulimkosea Mungu wetu, lakini yeye hakutusahau kamwe, lakini yeye hakutusahau kamwe. Ndipo kamtuma Yesu atuokoe sote, na tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. kwa upendo wake Mungu Tuko salama kwa uwezo wake Mungu, tuko salama. Mbele ni mateso mengi, kando magonjwa, njaa, nyuma vifo na vitisho vinatuandama. Mungu wetu Bwana wetu Tufanye nini? Tuvumilie kwa yote, tuwe washindi. Tutavuka ng'ambo ya dunia salama, tutavuka ng'ambo ya dunia salama. Kule tumetoka, tumetoka mbali, tumefika tulipo. Si nguvu za mtu wala zetu, tumefika tulipo. Ni juu ya neema ya Mungu, kule tumetoka, tumetoka mbali, tumefika. Kule tumetoka, tumetoka mbali, twaivuka dunia. Si nguvu za mtu wala zetu, twaivuka dunia. Ni juu ya upendo wa Mungu, kule tumetoka, tumetoka mbali, twaivuka dunia. Ande mbuya mono, Nyasaye otwancheire, otoire ribaga eri iga, togenderere koigwa keri kere ogwancha kwaye. Echi ne chingaki chia ovatori, buna twatieka koigwa egepindi giaito gia stewardship, ng'a ekero okorwa, igo okorwa ase enkoro ere naki? Yeruete, esasogete, ere nomogoko otari kobetererigwa. Haleluya! Bono narenge koboria, mbarenga buna twaigeire iga, babegete enadiri na Nyasae ng'a egoika chingaki buna echi iga, nkorunda egento gete. Ande mbareo babogoria bakora naki? Bareta. Mbarenga naende bagendererete gosugumwa ase eng'encho amariko amachenu igo agototebia, ense eye na ebinto bionsi biroo nebiang'o? Kobua mono ng'a ekero bire ebia Nyasae, ekero togochia koba abaigweri na koba abegeni, tomoruere aya naro agochia gotonyora. Ekero totamoigwere, aya agochia gotonyora naro aya. Amariko amachenu egetabu nekia Maraka. Maraka. Naki kere eki'omoerio ase Old Testament. Maraka. Ibere. Gaki ochakere eyemo, chideka mbwate ne chinke. Inki kegochia kotonyora ase engencho y'ogotaigwera na goikerania chiira chiria twariire ase obosio bwa Nyasae? Ninki kegotonyora gose botambe twabeire togokora ebinto buna enaro, yaani enaro eria ere ase engencho tomaete ng'a nigo nkoenda ekanisa ndue esadaka. Nonya nase nkorusia esadaka eye manya gocha konyerua, Tegwenereti abana ba Nyasae. Yagera Omonene omagoteba ng'a ebing'wanso biaino mokorete ase obosio bwane nakorire naki? Nabiangire. Nki akobiangera? Kabire ebiaye. Igwa, naki amariko agoteba. Bono inwe abakuani, amang'ana aya achikirwe ase tore rero. Ng'aki agoteba? Onye ntogotegerera amang'ana ayio, naende tonyabeke ase chinkoro chiaito ime, naende tonyabeke ase chinkoro chiaito ime, chingaki chinyinge twabeire amang'ana aya toyabwate ase ogoeta, ase okoyaigwa, lakini tari gosoa araria ase chinkoro ime. Bono rero tokore okonacha amang'ana aya asoe araria ase chinkoro, ekiagera twatigete korigereria korwa igoro, Second Corinthians 9, totari gosoma tore, ngoetera tore 9, eri 7, egateba ng'a Nyasae iga agwanchera ebing'wanso biria bikorwa ase enkoro yang'o? Y'omonto ase enkoro etari kobetererigwa. Bono igwa buna egoteba, amang'ana aya moyabeke araria ase chinkoro ime, erio. Ekero twayabekire ase chinkoro ime, naende tosike erieta riaye, rirorio okoragererigwa ngochia gokora kore naki? Ngocha kore ase tore ase ogotabeka amang'ana aya, na gosika erieta riang'o? Ria Nyasae, na koribwata boikeranu, na gokora emeroberio eria yaye akorire naki? Achikire. Omanye goteba naki gochia inse? Bono rirorio ogosesenigwa gwaito koria atoeire, buna baria togwenerete koba ntenenera gose baria tore ntenenera ase ebinto biaye, nkoragereria ki oko togochia konyora? Tayari naende oikire koragereria ogosesenigwa okwo nonya tokona kwegasa. Ase engencho amang'ana aya still naende igo buna aenderete koirorera, mang'ana aya ntoranyabeke araria ase chinkoro chiaito. Halafu. Bono ng'a Nyasae ngochia are gotogonyera ororeri rwang'o rwaito, ngochia are gotuba amaiso aito, na esike, esike ye ching'iti chiria togokora naki? Tokomorwera. Okwo nogosesenigwa gose nokoragererigwa? Ase engencho ya ki agochia gotuba amaiso aito na esike y'ebinto biria bigokora naki? Tokobirwa. Ase engencho okonyora gwaito, okorua gwaito nkoria ogoikeranu ase obosio bwang'o? Bwa Nyasae. Ase engencho abande tokorua ase engencho okorua kore. Ntwebangeti, yaani omonto riko okwebanga nonya nkeria okoreta okebeke gwakifo ase obosio bwa Nyasae, otebie Omonene mbuya mono, kwang'ancheire, ogesabere. Abande tokorua riria gwaika ekanisa, nonya nomobuko obegete esadaka tokoreti naki? Tomanyeti. Yagera gwacheki chisiringi kwabogori, rinoti gwaracheki, tori komanyereri nonya na eyokorwa ng'a ngai ogokora naki? Mpaka nonya na eri kwaiberete omoboraka, eri gwachiete ekero kware koonia ebituma, okaenda okaberia omotoriro okayosoyia oborangeti omotoriro okagarea, bono ebituma ebi bikoonigwa omotoriro emi, aye okabibeka ororo omotoriro oria ore omogare, kwaurereirie abanto, na ebi bionsi nabio okorete ase obosio bwang'o. Gwakama amabere, kwarayasibia, kwamanya koreta, besa chiria tomanyeti ng'a ngai chiakora naki? Tari goteneneri nkwegeria. Igwa, yamanya goteba naki? Biria togochi korwa, esike eria yabo, nere agochi gotobisia nere amaiso. Alafu. Nari torachi komanya ng'a Nyasaye nere ochigete gento ki eke. Bono nki yarenge tokore? Gaki tiga toteme koirana ase chinchera chia Nyasae, toborie ng'ai enchera engiya ere. Ekero tokonyebwatia, ntotware obotoereru na gotwara omorembe ase erieta ria Yeso. Naki gekogera twaragererigwe ne chinka chiaito, omonto oteba ng'a gaki nkorunde etaisi, gaki nkorunde esadaka. Chibing'wanso biria bia Nyasae biragire, ngokora nde naki? Korende, gaki inche nagorete ekerogo, gaki ninche naruete ebox eria egosangereria esadaka. Inki Omonene otari gonseseneria? Ngai kwanyerusetie okamanya korosia ebox eye? Ngai kwanyorete ebitoki ebi korwa? Nkoboko ki biaeterete? Ngai kwabinyorete korwa? Amariko Deuteronomy agoteba ng'a abande ebakoreta chisadaka chikonyorwa korwa ase abakungu abatayayi. Bing'wanso bi'obonyaka nabio tokorete ase obosio bwang'o. Igwa abana ba Nyasae, ekero togochia kwerua na kobireta, twarire eira ntwana goikerania. Gwateba ng'a ase eng'encho mambia ninkabwate ninche ng'iranie juhudi, aria ase konya obegete kando, rika kware koenda obare gwateba ng'a ase eng'encho juhudi ebwate efine, tiga ndarusie ndaru, Nyasae ere tabwati gento ki eke. Onye efaini nere ere embe, neya Nyasae. Iga egocha ere silent, but ere dangerous. Enke iga naende enyororo. Naki gekogera nabateeti riria igoro, ase eng'encho totararwa boikeranu na gokora buna Nyasae anchete, yagerire nonya namarwaire asoire ase chinka chiaito, asoire ase abana baito, asoire ase emegondo yaito, asoire ase biria atoire buna ntenenera. Rika bono bikoba ebi'ogosesenigwa, Bionsi pi nigo bikorete naki? Biragereirie. Eng'ombe ekobiara bono mambia, mambia mogoroba ekero ogokama, enyeri ere eng'aini eye engoko. Naende eng'ombe kwagorete elifu sabini. Tari inche nateba. Nabo bikoba igo Deuteronomy 28. Deuteronomy 28, okoiranerera kw'amachiko 28, nabo egoteba igo tari inche nateba. Engoko okanyegora buya, ekero kwagora engoko eye, rika kware korusia ebigena biria out of ten, orusie akamo orakarwe nonya na etaisi, riria gatarakenda egesera, pi obogisi riko monwe. Kwamanya goteba ng'a Nyasaye ngokora are naki? Nyasaye otoire ebinto, amaragera noo okatokoreti naki? Aye riria ogasete akagena karia ng'a nende okobuchi, obesity iga ekobwatete, pressure ngeye, akabesa karia kanga kwarenge korwa ase Nyasaye, akogitere, kwaonia engoko eria yonsi na ebigena biria, kwagenda koira nyagitari gwatomeka etransport, rika kware koa Nyasaye just akagena akamo, aye okobogoria gocha ekanisa, utoe kama sadaka ase obosio bwa Nyasaye, agosesenie. Haleluya! Gwatiga amabere, igo nonya na abana chaye mbari konyu, igo ogokama nonya na endurani rinche anya koaga kerandi na amakuru okakarete naki? Kwamonyokia echiro, orue ekiombe gie gi'esani, o ekiombe ki'egekombe, ekiombe ki'egetugi, ekiombe ki'egetenga, ekiombe gia sisters, noo okorete naki? Okona kobucha amache na egekabu gekarete naki? Kebachogete abana ba Nyasaye. Nki kere ogwancha kwa Nyasaye? Nkobae testimony ere moyo inche. Ekero enyaroka yane enene egokora amatemo, agakora mpaka eyunivasiti buya, ngatebia Nyasaye, naye kwamokoririe esukuru, ekero kwamokoririe Omonene kwamong'eire, isiko iga iga inche timbwati meremo, ngai agochia Omonene. Nkabwata 2000, nkabeka ebahasha buna eoffering, ngatebia Omonene, na sacrifice ria asore. Igo nagosororire Kristo, onyigorere enchera, anyore emeremo, naende ning'enderere gogotumikia ase ogokoruera na koreta abange ase obosio bwao. Nyasae ong'anchere. Buna nachiruete, ekaenda one month. Emeremo egatangaswa. Kegotangaswa, are omorwaire nyagitari. Application nkamokorera nche. Nkabeka epigipigi y'amaguta, nkagenda Kamechi, nkaenda Minyenya, agwo maate, Migori, nkagenda nkabeka chiapplication chiarenge six. Buna nachikora nkoirana, eyarenge on Monday, on Wednesday ngakerwa esimi bakagete ninche ere, bagontebia on Thursday agende interview. Riria buna twachiete ororo nere nkomobogoria nonya na egari ime agosinywa goisaransa, nkomotebia ekomereria ase erieta ria Yeso. Yeso omoyo akorete naki? Buna twaigete akorete. Eprinciple yarenge ororo omogere, akandigereria akarigereria na omwana oria, akamboria gaki omwana otari omoke tokoa emeremo? Nkamotebia aria ase asomire oikire iga, Nyasae oria omosomirie omoikire iga naende kora naki? Akairwa rituko erio emeremo, bono iga nomwaka onane okianda are emeremo. Haleluya! Ki kwarure ase obosio bwa Nyasaye? Ki kwamoruereire? Igwa, igo tomaete ng'a esadaka tokorwa, neri togocha tokobeka ebahasha, ng'a tokobeka ng'a combined offering, tari boigo? Yatigara 50% ekanisa, 50% ya conference, amo na etaisi. Igo twakorire gento ki eke? Bana ba Nyasaye, ngai tore. Nomaete ng'a abakungu, kwanya koruerana na omogaka ogo, kwanya komorwa buna offering ase obosio bwa Nyasaye? Kwana komorwa? Aki. Abagaka, kwana korwa omong'ina ogo buna offering ase obosio bwa Nyasaye? Bagaka mbuya tore, bagaka, bagaka ntora, kwana korwa omong'ina ogo buna offering ase obosio bwa Nyasaye? Biasara ebi mbikorete inaki? Mwana korwa abana baino buna chioffering, okobeka friend riria ase ebahasha aria ase altars, Kwarabeka iga riria nonya ase thanksgiving, Nyasae kwandendire omotienyi oyo omogima, okobeka buna omoyo ogo okoeire. Mwamanya goteba ng'a ngochibeka mpastor Maggie ogochi konya koria. Nachi arire mokagete mpaka buna aikire iga? Isano chiri moka omwana chiachi? Onye obobisi mbore abana ba Nyasae. Deuteronomy 28, Nyasae agoteba ng'a nimbasesenie ekero mogosoa na ekero mogokora naki? Gaki tari inche, cha soma eyio eyemo, 28 chakera one. Naki Omonene agoteba? Katoramoigwere Nyasae, ee, torende na kobwata amachiko aye onsi. Nyasae ochikire rituko ria rero, igwa buna agoteba, natokore tobe abanene kobua ebisaku birenga? Bono enyomba yago okona gosiara ribu, kwana gosiara ekebusa, kwana gosiara ebiraka, kwana gosiara ase eng'encho ng'a inche Nyasae andagerereti, inche Nyasae tore enyomba embe, gaki namaete ngachia gocha eke efamiri eye, igwa! Nyasae agoteba ng'aki? Ogokwa kwa Yeso ase omosaraba iga akorete ebing'wanso birenga bionsi, amaragererio arenga onsi. Bono onye omonto nare bweragereiri, naye. Naye. Manye ngai Yeso are ne chinguru aratosiborete ririri eri? Kwamanya goteba ng'a nachete enyomba embe, mwanya mogeturengi, ebwate emetwe emenene yetwegete buna chisuguri. Naye, esuguri enene ning'o? Abana ba Nyasaye, momanyete ng'a nonye buna tore iga, nkoenda nde inche ekero nakorire korwa. Nkoenda nde narue esacrifice ye ewiki eye engima konya ende iga. Nonya gokora bo, morandi banteberi, Nokorete naki? Ekero mbogoretie okwegena kw'omonto oria, igo nkoenda narusie esadaka yane buna Nyasae ang'eire, naruere omonto oria agwene ase erieta riang'o. Naki genda upande embegu, tari bo? Gwachia gopanda ase amatababu atari ase okwegena kwao, gwatiga okwegena oko kwa Yeso ore moyo, kwaba. Igo nkweyagia omotwe okong'ati. Pressure yane iga ebuchete esukari yandire. Mogaka morembe mong'ina morembe tokoreti naki? Naki bono ebinto bikombera abarogi rero bandigereiri bobe. Mokatong'anya togende Mombasa, tiga togete makoruga naende nere orarari. Kware gwancha osacrifice ase amatabau aya Nyasae ore naki? Nogende ororo aye notatwara, just otenene osabe otebe ng'a Omonene, gaki timbo. Kere moyo ase obosio bwao, Omonene anseseni ase erieta ria Yeso. Eki gioka kere ne chinguru na okobua okonene ase erieta ria Yeso Kristo. Baria babwate batete koruera Omonene, reta tokore ogosaba. Naende leo mtaona, mtaona maajabu. Niliwaambia reta baka chisahani, biria mwagachire emiaka yonsi, ndetere inwe. Reta togore. Eyanga eria oroche ng'a kwareteretwe na mokamomura ogo na moiseke oo, iga ere enene, iga ere enke, tiakonya kogacha. Naki ekogera bagoteba ng'a obobosu ebinto ebi biarirwe na ebigwankwa. Beka emonga yago araria, reta ase obosio bwa Nyasae. Mbarenga babwate ekero baria bagosangereria esadaka bagotenena. Mbarenga korwa igoro barure, babwate bataete korwa, baretire amatoke rero mwareta, mwa nonya na esabuni, reta, reta. Kaicha kerwe ase enkoro eria ekorete naki? Esibogete. Reta totenene tokore ogosaba. Mbire ororo, reta etuoni, reta omosu, reta ebichuchu, reta ebinto bionsi, naende orete ebiya, egere esiko eria yabo. Techikobisigwa ase amaiso ao. Haleluya! Torete ase okoigwa okworokia ebituma, ching'ende, amaemba, abana ba Nyasae, birete. Ekero abana bane bare gochia gokora amatemu, inche ning'anchete gosacrifice, nkabeka ase ebahasha ngateba Nyasae, Ekero ritang'ani bakora form class eight bakoenda form one, riria baete atwanchete gokora naki? Ekero mokona gotenena gaki chinsa chiang'ereire, lakini gaki mwaratomenta isano chioka. Ekero omwana aetire anyorire amarks 408, 420, kwamanya kogoka kwabunga abakungu chisoda, chisoda, emegati, emegati, emegati emenene, emegati eye, mwareta amandasi, ekeki nero bono mokobutora iga iga, ekiagera bura aye oetire gento ki eke? Nkwana koinyora, ekiagera bura aye oyo iga, aba okogorera chisoda tari barobwo bagere omwana okore naki? In fact oete amatemo. Kwabunga abanto amandasi, abaria kwabaiya amaye hoteli, kwabaira Camel Park, kwamanya goteba ng'a neshagwa togokora naki? Tokogenda. Otana koinyora ng'a naro orararia, ekiagera nere ogere ebi bionsi. Igwa. Abana ba Nyasae. Bono next omwana oyo ekero agochia kogenda form four, onyorete amarks 420, agocha gocha amo ne D plus. Ekiagera kwagogetie ense, ogatiga Nyasae oria omorendire omoikirie arari. Nka inche ng'anchete go sacrifice, nabeka omonene, bandendere esukuru, bandendere amatemo, naende ekeene ekaba gosoka, Nyasae ngokora are naki? Ngwancha are, nki motakobekera? Kwamanya goteba ng'a genda aria ase omoganga, ng'a omwana asaragwe, abekerwe eriogo rikobera omobere 20 years morogi takomorora, oborimo. Naye gwakora naki? Igwa gaki buna amariko agoteba, Ebinyasae ebi tobwate bire namagoro atari gokora naki? Bire namaiso atari gokora naki? Gaki Yeso igoro obwate riso rinene bakabakoboria ng'a maiso Omonene takoreti naki? Taukoreti. Koboko kwaye nkori naki? Twamanya konyora nonya tobasogoterete chinsara omobere, chinsara omobere, ng'a omwana one akorigererigwa bobe, korarigererigwe are baka namaiso kianda, gaki tenena, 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 tenena. Baria barete esadaka embese nyerete gocha tokore ogosaba. Tosangereri tomanye gosaba, sangereri. Yes, tenena, reta gaki. Keria oigwete ase omoyo bw'ogwancha, torwa ase eng'encho yokoo ntaete mong'e ebahasha, ng'a chibahasha. Timbase kobaa chiira motari goikerania, ng'a chibasha. Moteme go sacrifice rero, muna togoika Saturday, ng'a oria ore iga iga omorwaire, orwarire chingaki chinyinge, ochandekire otemire goeta, taranyora okobwenigwa. Oende o sacrifice oborwaire obo iga. Saburi 103 verse 3 mpaka 5 Nyasae akwabere ebibe bionsi obwanie amarwaire arenga? Sacrifice rero ase ebahasha eye iga. Ekero ogochirwa, ogoteba narure buna eoffering ase obosio bwao, onsibie namanyinga ago Yeso, ayare ekeng'wanso kere moyo. Kuchia ebahasha. Ninchu, inchuo ase eng'encho y'ebahasha. Tiga gwancha konya kominyokeria abakungu na abasacha, gochia maata aria gochia moino, kwabatweka chisiringi amanoti, ng'a otaete go sacrifice, ng'a baende gokobekera obwene. Beka ase amadhabahu aya, utaniambia kufika Saturday. Ubarikiwe. Ning'o oria bwanchire, otaete kobeka ande omwana oye korwa agachagete gosoma? Ebimwana biria biatwarire etabia ere bogeka gochia maate gochia moino, bikomonyoka ense mambia na mogoroba. Ntebasha. Mbarikiwe sana. Nyasae agokora. Gaki togende onyegache. Ma morembe tokoreti naki? Gwasabire ogosaba kore bosa, okwegena gotari nogokora kore naki? Reta rero kore eng'ana, kore eng'ana. Ande emego ase erieta ria Yeso. Dedicate rero iga eng'ombe eria yago. Okona goteba ng'a nyagete agacha akagora amabere, ng'a korwa agorete amabere aya, ng'a bono amabere ayio agasira akaenda akanyakaranga. Rero nyakaranga ore ase erieta riang'o? Dedicate nonya na eng'ombe ase erieta ria Yeso. Gaki omoko bwechi omorendi bwe chinsa gaki ong'abere. Dedicate bionsi pi ase erieta ria Yeso. Nonya ne compound eria yao, biria biabekirwe bia emesunte, dedicate rero iga. Nonya noria ogocha koroga, iga agogokora ase erieta ria Yeso. Haleluya! Dedicate rero tiga kwoboa. Gaki mochirete mambia buna mwairire iga. Dedicate morore morore ebikone iga tari ng'a tindi kobaa Nyasaye ntabwati. Nyasaye oria ore moyo, okorire ebikone amakumi na amanene. Naende ekero gwadedicatire iga iga, Nyasae otoire ten percent eria eri tari go compromise, gaki morete, reta nero toyesabere ritoke, omote. Moiseke naro aorigirie egasi. Korwa agakorete ecollege y'obonyagitari, y'obwalimu, agakora IT, tanya koenda laini, omonto oria ogobakoria interview nonya nokorigereria akore naki? Fungua mibaraka yako leo. Tenena tara gocha. Ng'ai abaiseke baria bare na abamura baria abaya? Ande aye kwamenyire seino, korwa kwagakorete esukuru gwachire kweyaka redigei, gwachire kweyaka naiturosi, nonya na oyokoboria erieta takoreti naki? Funja ire zile laana zote siku ya leo, nkonyora ore oyokoboria erieta. Reta. Abamura baria, gwachire korigi, ba-purified mbaiyo, tema sacrifice rero iga, okonyora Beatrice omobariri, nge, ng'ori? Rero okonyora oyokoboria erieta agokobwatia, sacrifice. By the way tari ng'a negento giecheche. Manya ng'a ebinto mbire bigocha ase obogima ogoteba ng'a intwe tore enyomba embe, intwe toragereirie, intwe tore naki. Sibora rero, Nyasae akore naki? Abanto ba Nyasae, abanto baito buna abeside nkore aba tore abasiereri. Manya amang'ana ayio buna omosomba o Nyasae agoteba, nabo akorete ki? Emechando tobwate naki, bono ngotenena naki bakondora. Abwo gwachire ekanisa gose inki ase gwacha korigia? Amang'ana aya inki ase oteba gose tari ere? Noche obobe obonya goikaransa agwo naki bakondora kiang'o? Nabo okogenderera kobera abwo. Inchuo ase Yeso ekiagera nere okora ki? Aye teba Omonene ekeene nabo ndoche obosoku lakini naye gwateba, inche nache ase eng'encho naye gwakora ki? Naende naye ogoko. Inchuo ase Yeso, naende inchuo ocha koba kirori, ocha gokonya abande. Omanyete otaimogeti, togocha gotwara borori, orache gosegeta aba aye inchuo. Nabo baraseke bate na yaani gaki ng'ai agochia aa, tari ase omorandi gwacha, ng'a ase ng'o gwachera? Na ni Yeso, naende atatenda. Amen. Kuja haraka. Mosomba Nyasaye abasabere. Inchu tware okwegena aye inchu ni Yeso okorangeria tari monto. Taganya komaga amagena bono eh eh. Sikia Mungu akinena kuja kwake. Mokungu orere goiteka amanyi nga omanyete tabwenerete gotoka ase abanto. Lakini ase okwegena naki oyo ngiyeso ogoeta naende nere biekora obokonyi tachieti korigereria banto. Nabwenerete gose tabwenerete? Totige bono konya korigereria abanto naende totige obwoba. Inchu ngiyeso okorangeria. Nabo oranyore ekambi eye nero egosorwa emechando yayo lakini oendete goikaransa abwo. Inchuo! Ogoikaransa abwo ndigocha konyora obokonyi. Aya, Mungu awabariki sana. Naye obwate esadaka embe ase onye kwanyareta inchuo bosiange se. Nonye torarete obangete gochia koreta inchuo Nyasaye agokonye anyore gokogenda eria onyore okomentera nire eyende. Gaki abana ba Nyasaye, gaki toraboba gaki. Isi Mungu atusamee atoruserie obwoba gaki. Inchuo aye. Naro obwate nonya nenderi ya mama omwabo gose tata omwabo yamochandire. Aye inchuo, maete onde taiyo omanyete eki gwachera, aye inchuo ase Yesu. Mungu akusaidie. Amina. Barikiwa sana. Na Mungu awatendee kwa jina la Yesu. Ero mbuya Inchuo. more. Tore ekaunti eng'ao. Ng'aki intwe twakora? Noo tore. Moyire ebasha? Amina. Inchuo naye nabo bwate omoyo naki Omonene, nabo narengereti lakini ebinto tindarora buya, inchuo aye Nyasaye naki Monene inche timbwati lakini nachire. Haleluya! Haleluya! Ee nabo mbwate omoyo lakini tindarora kende lakini inche nachire ritang'ani narerure. Nkonye nainche nyore kende ngocha gokora ki? Timbasa gocha ekambi amagoko ama? Lakini abana ba Nyasaye gaki, naki bono togokwana gaki? Inchuo bwango ngosaba tore ekero tokonya ebiro tokoenda estep ende. Chando eragoetanane, nchera s'obosio bwao nomosunte. Borabu bosesenirie na Yesu, koraborore nobuama. Rorobora oborabu Rora Yesu omwegene Yesu Nonya etomanyeti egurube, chandete obogima bwao. Beka omosalaba bosio, kora mwegeneno. Egena Yeso, Beka omosaraba bosio bwao, amatemu noyabue, ekero ogo sacrifice, ekero ogochia gokora okobwatana na Yeso, naki gekogera Yeso akwerwe obe ekeng'wanso, naye rero karue ekeng'wanso, eki kere eki'ogotioka okuya, kegwancheranwe na Nyasae, biria bisibire, mbisiborwe ase erieta ria Yeso. Onde naro twasiekereire? Onde naro twasiekereire? Omochenu, Tata oito ore igoro, mobui kegima, aye ore omotongi intwe nekero tore ebitongwa, buna twatiekire korigereria ase amariko ao. Igo ogoteba ng'a ekero torabe abaigweri ntomenye, ekero totabe abaigweri ntosirigwe, ekiagera kwabekire obogima Kwabekire okoragererigwa, kwabekire ogosesenigwa, kwabekirwe namakweri ase obosio bwaito. Bono twachire Yeso. Bana bago berure, batenenire, ase engencho bare nemezigo emerito, barigetie okogwenigwa, Barigetie ogosiborwa, chinchera chiabo chigoke, barigetie ogotooreka, biria bionsi biabeire bire chiobstacle ase obogima bwabo, ande ase eng'encho y'amasomo, chindagera chiabo gotama, chitugo chiabo gotagenderera. Monene naki amariko ago Deuteronomy 28 ogoteba, Ase abwo bare abaigweri, nobagitere ekero bagosoa, nobagitere ekero bagosoka. Noragererie chinka chiabo, bana babo nobasesenie, bana bago nobamentere, bana babo nobaigorere. Omonene ekero ababisa bagocha, bagwetera enchera eyemo, nobasieke na kobasokia goetera chinchera isano na ibere. Bono naki twasabire, ande chinchera chiria chiabeire chigosiekwa, rero iga Kristo Yeso, okwana ase chinkoba, okwana ase egetitira, okwana ase okogusa, chinchera chiria chionsi Chigoke, buna ekero Paulo na Sila bare ase echela, ebisieri biasiekirwe bigoka ase erieta riao. Bonene bwago bobamarere, obonene bwago bobamesere, amasari ago amenteke ase erieta riago rire ne chinguru. Ande mbaro babwate chisatifigeti chia high school, babwate echia college, babwate echie chiuniversity, mbaranyora meremo, bakorere enchera ase enchera etari Buna gwakorerete abana ba Israeli ekero bagosoa ase chiofisi chiria, banyore favor ase erieta riago Yeso Kristo. Ande naro osibirwe, obeire omogomba emiaka yonsi, tana konyora omwana. Keri kere ogwancha kwao, ekero achire buna omokungu Anna, rero igo okune enda yabo. Omonene abana nebiegwa okorwa, oigore chinda chiagombaire, obasesenie nabana double double ase erieta riago Yeso Kristo. Ande mbaro chinyuomo chiabo chitari omorembe, chinyuomo chiabo chiasarekire. Yeso rituko ndero, ekero okoba omoagachi, ekero okoba omogayani, ekero ogotenena obotoereru na omorembe, gotenena ase chinka chiria ase erieta riago Yeso Kristo. Bakungu mbaro na abasacha, ande banyure amarwa, egekombe keria banyure, ebirengererio biatindire, basarekire, batantanire, emebere yarenge Hekalu yago enchenu yabeire ebikorero bia birecha ase okobogoria amabe. Yeso nagosororire Rituko ria rero, amanyinga aria are ekeng'wanso kere moyo, obasibie bonsi, obachene bonsi, gekombe keria ki'amarwa, Yeso kebarwe ase erieta riago Yeso Kristo. Bande ebirengererio biabo bitari ebiikeranu, depression yabachandire, pressure yachandire abanto, sukari yachandire abana bao, all terminal diseases. Yeso gose naye okobwenia, Yeso naye okwabera, Moika Mochenu akwane ime ya kera oyomo, Omonene ekero okobasibora, ekero okobachena, ekero okobabwenia, obabeke ase ekeiriri gie chimbaba chiao. Bono obonene bwago ne chinguru tiga boike, bobisi kera oyomo, nonya mbaria baisaransete Yeso gaki totiga onde, aye kwarigarigiri chinkoro chiaito gwachimanyire. Omonene kera oyomo abe ekeng'wanso kere moyo ase obosio bwao, ekero bakwerua ase chinkoro kegima boikeranu, gaki erieta riago ritogigwe. Bande babogoirie kwa niaba y'abamwabo batari iga iga, ande onsi ase bare. Omonene bakwanere, ekiagera naye ore ang'e, naye ore are boigo, oikeranie bionsi ase erieta riao. Abande bare ase chinyagitari, Omonene aye buna omonyabitari ore ang'e, obae obobweni bwa ime ase erieta riago rire ne chinguru. Gwancha kwao gokoreke, obonene bwago bomenteke, ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria. Amen. Tore amatera aito number 14, Kiswahili na Ekegusii, kore number 14. Mbuya mono komogenderete goikaransa igo. Komogenderete goikaransa igo tiga ngo tiga ngo mbakwanie abamatunwa mbuya tore? Nkwanie ogokwania gwoka iga ngwasinya, mbuya more bwaye bwakire? Mbuya mono. Mbwate etangaso aye nke iga, nabora toinyoranie, totegererane ango. Baria baminto abaibori tobwate abana igaa. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo ninapata tumaini maishani. Ni huruma zake Bwana Mkombozi, kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi na ni mpya kila asubuhi. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo ninapata tumaini maishani. Ni huruma zake Bwana Mkombozi, kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi na ni mpya kila asubuhi. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Ahadi zote za Bwana ni za kweli, wapendwa na wasihi tuamini. Ametuahidi tusiogope, maana mkono wake si mfupi usiweze kuokoa waja wake wanapomlilia. Ahadi zote za Bwana ni za kweli, wapendwa na wasihi tuamini. Ametuahidi tusiogope, maana mkono wake si mfupi usiweze kuokoa waja wake wanapomlilia. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Buna chintuga kware korengereria eki togotoka nka, ekiagera tomaeti ng'a rero noche oboke mambia naende, oende gokora egasi eywo, totame emeremo, toigwe amang'ana abanto aba batigire chinka chiabo bachire gototebia. Inche nigo naetire iga narwa marwanga igoro nachire obwoyo, babakwanire bwensi mbuya more, naende bono onye mware ndoche. Igo nare kobasorora ng'a torwa chitaisi chiaito, twetigane korwa nka, abageni mbaranderie ebirogo, oboteneneri mboeta, oborai chingaki echi bogwete, ninchu naye ogwo ase oborai bogochia. One nabasenie ase erieta ria Yeso. Bono abaikaransa, naigwe nsabere abageni. Abageni batenene igoro mbasabere manye kogenda. Aba tindarora kieni bare, bono mogokira ngokora chinsa chiaino. Mbuya mono tata, ng'aki okorokwa? Eh, nkwani orina. Inche gocha. Bono ekero orina aranche nabo ndamosabere bweka, onye mogwancha gocha nabo togosaba nere. Karibu pastor Seita. Karibu, karibu. Naki okorokwa naende kai kwarwa? Nkorokwa Rhoda Kemunto, omorandi goetera ase ebitabu. Ekanisa yane Milimani. Lisian Murauki oyo oria Okindo. Morandi oria Donald Bereans. Ruth Nyamarere Nyaura. Zephania Mariaria Kenyerere, mwalimu bw'abana. Joyce Peter Nyamwario, Marwanga Camp Centre, Marwanga District. Sipora Gichaba, Getunguru District. Oyo nere oyominto bono, lakini bono nomogeni ore baba, aye nomogeni bono. Nagokire kobaigwa mwensi mwensi ase mwarwa, Monene asesenie chinka chiaino na kera egento. Tosabe ase eng'encho huduma ime engiya. Yore Nyasaye Tata mbuya mono, ase eng'encho kwarendire abaiga korwa bachoretwe. Abande batamanyete ng'a bachorirwe, lakini aye kwamanyete okabarenda mpaka goikera rero bachire aa. Naende Nyasaye nare gosaba ng'a obatuntube namanyinga ao y'Emanu y'eng'ondi, naende kende nkebanyora, na kende ngesareka korwa chinka chiabo, goika bakorire buya, erio babeke ring'ana riao buna okogania kwao kore. Bakore ensemo yabo, erio kwanyaria koba gokobatoma. Bono baseseni na kobamentera, baegerere kera ase, huduma egosoa bono iga Yeso, omorandia oyo tiga akwane buna atarakwana, akwane buna oyotakaiyo mambia, ogwancha kwao gokoreke. Baa amaiso aime, chiprogramu chiria kwabaire, barore kera ring'ana, naende barirete mbagenda narinde. Erio ntoche koba negetamero. Aba iga batigire emeremo yabo bachire aa gotegerera ring'ana eri, onde tairana gochia inka ore buna arenge. Ekero batigire emeremo yabo na koba ase echuma engima Nyasae, osesenie emegondo yabo, kero bararue aa, keria barakore, eke barakune, Kristo Yeso. Ogwancha kwao gokoreke. Baseseni bono banyoe chibesa bagore ebitabu, omwalimu obokiriru, nyuma aba iga kobarure aa, ebitabu ebi bibakonye naende bakine ase obogima obo, na obogima bogocha. Twegenire ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Amina. Mobarikiwe. Tiga ndabakuna timbakuneti, mbuya mono. Mbuya mono. Sipora nkoenda ntebe ki? Bono onye mware ngochia. Mbuya mono. Na mwensi, bono onye mware ndochi ng'aki nkoenda ntebie abanyamware, noo mware gose mwarenge oo? Kaborore ase erieta ria Yeso. Ebu na Mungu wetu na awabariki. Thank you. Totenene na ogotera team song Kiswahili 2 1 28 Kegusii 1 8 7. I'm sorry. Gotera okwenye. Sifu Mungu trigo. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya tena kwa unyenyekevu tumekuja miguuni pako. Tunaomba rehema zako kabisa, ututakase kwa damu ya Yesu. Mungu, wewe uliye mfadhili wetu, yafute maovu yetu yote, kwa maana yakiwa yatakuwa kizuizi kwamba tusipokee mibaraka wala maombi yetu yasisikike kwako. Twaomba sasa tena, tunaalika uwepo wako pamoja nasi, nguvu za mbingu ziweze kutetemesha ngome ya mwovu na kuvunja na kuharibu vyote, ili utukufu na neema na kibali chako iwe pamoja nasi. Tuweke ukuta wa moto, tawale mkutano huu. Fungua fahamu na akili zetu. Malaika watakatifu wafanye mkutano na wawe washirika pamoja nasi. Utakase mazingira hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mtu ulao, wewe moto unaoteketeza, uvunje na kuharibu na kuanguza vita vyote vya mwovu shetani. Monene w'emiganda twakwarigania obe na intwe tinora amataitaigwe igoro amaisha itakorore toe chinkoro chinyama chiokoigwa na kobwata amang'ana ao kwana na intwe torae mokutano otiga oboyo bwegokeria okoba gwaito kogenderete koigwa ebirero biito na gotokorera amanene kwarobeire ase omwaka oyo ase ekambi echi egere tokogenda chinka chiaito twaende na obonene na obuya bwao na kogosa gwaito ase Kristo omotoori oito. Amen. Minto abake na abanene mbuya more? Tokorango iga, onye toro mbuya mono. Mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwa Nyasae ogwatoikirie chingaki buna echi, ekiagera oyore aye iga tikwamanyete ng'a noike rero. Tari abange bare mochari? Iraneria Nyasae ng'a mbuya mono gwaikire aa. Naende nabange bare ase ebitanda bataiya, lakini aye nokorete gento ki? Nore aye iga. Mbuya mono. Bono abageni mbare motwa, batari baria, abwo bare iga iga, kera oyomo agotenena akwane erieta riaye, naende akwane egia atenenerete. Korwa ase okoboko kwane gw'okobee, tiga ngotoigwe eriogi riaye na erieta riaye. We are happy to share, happy to share one another's burden, that's why we are here. Turn around and greet your friend, that's why we are here. Happy day and happy Sabbath. Tapita barongo ntenderete amatera. Mbuya mono oyokomobwatia, tiga toigwe nere. Abake na abanene bwakire buya? Bwakire naende? Nao tore aa? Mbuya mono. Ase amarieta ago nkorokwa Arisike Kemunto Nyambane, korwa Nyandoche ibere aria, igo ntenenete ring'ana. Mbuya mono atenenete ekebungo, oyokobwatia ere iga agosarutia iga, iga are rimama ase chingaki echi, lakini chingaki nchire agoika agokwana, Yaya morakore gaki, okoboko inki gwacha? Mbuya mono, mbuya mono. Noyo iga ogendererete korwa eriogi eri iga, iga akorwa ng'a Justus Ondieki, getutu, obakwanire mbuya more? Introduction atenenerete, mbuya mono. Naende tiga toigwe eki gekobwatia. Bono chingaki echi chingiya, kera oyomo oito tiga aimokie Ebibilia yaye, tiga aimokie obokombe bwaye ache koremera aa iga igo twacha korema ntocheti bosa igo. Twacha bosa igo bono? Etwacha bosa igo? Bono kera oyomo tiga abogorie ekaramu, abogorie na ebuku yaye, toigwe ng'a nki ring'ana eri rigoteba. Nyuma ntarasoma, tosabe. Omochenu Tata Nyasae, Omwana na Omoika Omochenu, natenenire bosio bw'abana bao gosoma ring'ana riao. Ring'ana eri ekero nkorisoma Omoika oo torae torigwe, Ekero omopastor agocha korigarei Nyasae oito omoe Omoika omuya kebisa kabisa, arigarei inde kera oyomo oito ekero akorwa aa, arwe aa oichire nobonene bwao. Nakwo ogosaba kwane goetera ase erieta ria Yeso oyore Omotoori oito. Amen. Bono ogosoma gwaito gokorwa ase Isaya eyemo, ekebungo kiaye kumi na nane na kumi na tisa. Kumi na tisa na ishirini. Onye twanyorire tosome amo, komoranche koigwera rirorio ng'a morie amaya y'ense, korende komorange koigwera, naende komorasarie goika moitwe nemioro, nabo inche Omonene natebire nomonwa one. Ning'ire ore naende, komoranche koigwera rirorio namorie amaya ane. Komora, korende komorange koigwera, naende komorasarie goika moitwe nemioro. Nabo inche Omonene natebire, Eng'ana eye negareirwe ekero omopastor arache bosio. Mbuya mono. Totende namatera aito, 187, ekegusii. Ekes- Ekeswahili. Kegusii. Wotarana Yesu. Kiswahili na mwandama Bwana. Oh, sawa. Totenene. Otara trigo na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu uning'azia. Okola nyanja atanidunisha taamini nitiipia kuamini chia peke ni hii ya furaha kwa Yesu amini ukatiti kisa sina wala hata wingu, yeye mara uviondoa, oga wasiwasi, sononeka pasi, kuamini nitiipia kuamini chia peke niyo ya furaha kwa Yesu amini masumbuko yote sikitiko lote kwa mabebezi Umurekire badadari hivyo hubariki taamini nitiipia kuamini chia peke ni hii ya furaha kwa Yesu amini ukati mimi sijajua raha wazi wazi ila yote kumtuto mapata fadhili na radhi kamili taamini nitiipia kuamini njia peke ni hii ya furaha kwa Yesu amini ukati nitamufurahiha na kumtumaini majumbani na njia njia agizo na tenda nikitumwa huenda kuamini nitiipia kuamini njia peke ni hii ya furaha kwa Yesu amini ukati. Tosabe nyasaye tata na omwana omoika omochenu onene mbuya mono ase ekeu kia obogima na oborendi obuya gwatorendire buna abana bao. Roro naende yaikire chinsa bene omorandi agochi gotenena omonene one, mokonye buna orarorere buya na kobua mono intwe togotegerera tobwate na kobikorera. Ekambi yaito ya matura nye gochi korabwo ase ore, omonene one kabe oibwe omwangasa ase tore na kobua mono otorokere buna abana bao. Bono rituko rigima twarokere na gototenera goetera ase obuya bwao na Yeso Kristo oyo ore omotoori oito. Mbuya mono, ekwaya neche baadaye. Inche nainwe mbarenga tokwarigania omorandi. Gaki okoboko gwakora amataimoki igoro gaki, karibu omorandi. Ekwaya mbuya more? Ng'ai more? Ayerera ngogotera chinsa chiao chiasukire lakini nindende chinsa tindi gosaria insa. Inchuo bwango ingo mong'ariganie iga, chinsa chiabutukire lakini nchirasareka. Ngochipima ande, obuya lunch nabo mokoria aa. Naende igo tokoragera buna abanafunzi, haleluya! Haya basi, changamuka buna abanajeshi ba Yeso, egere tosoe ase eng'encho y'oborandia. Bwana wangu Yesu mkombozi, nishike mkono niokoe, nijulishe kuhesabu siku, nijalie moyo wa hekima. Bwana wangu Yesu mkombozi, kuhesabu siku, nijalie moyo wa hekima. Asante, asante. Amen. Mbuya mono naki mokobatebia. Nyasae abaseni togende komokorera Nyasae goetera ase ekeegwa ki'ogotera. Karibu sana abaminto abanchwa bari tore aiga na bari mogotobwatia korwa ase enchera y'omotandao gose ase embeo. Tiga ngo Nyasae abasenie ande onsi ase more, na inwe tiga Nyasae abaikere namagani aino ayaikeranie, na mono twanche koigwa eriogi riaye na komotunyana. Ntagete toinyorane inaki bono iga igo tore ase embeo. Igo ngocha more tweba twaminyoka iga abana iga abande batara iga, bono rende ntoeretere obosoku. Bwana Yeso asifiwe. Ee bono totoerere mpaka omokutano okore ki? Igo totoerere mpaka chinsa togotebiwa buna bono togende lunch. Bono igoro ntwarigereretie amang'ana abene mono are goteba naki? K, Naki tware goteba? Tindaigwa. Ee, mbuya mono. Tobe ang'e koumerana nang'o? Tobe ang'e koumerana nang'o? Tokanyora Nyasae obwatokire amarwaire, tokanyora chindagera mogondo chiarigisire, tokonyora mbakorure ribaga abande bakure, tari boigo? Intwe totaboiri buna ebige, lakini bado twomete totari gokora ki? Bono earigani tokanyora naki tokwearigania, tobe ang'e, twebeke ang'e koumerana na Nyasae oito. Tokarigereria ebinto ebinge, endamwamu, obonche, okogechigwa na ogotwara obororo, na mono tokarigereria naki ekero toranche ebinto biria biabeire ebigocho tobirusie, Nyasae takoremereria. Bono nabo agotoigwa atokorere amang'ana. Haleluya! Karibu sana, rero egoteba iga, Tama etorie korwa ase obosugunia. Tama etorie korwa ase obosugunia. Escape the snare. Omanyete egesongo omwango gekogenda, kegusii nakerokio nabo ogogeikera ase okonyara. Tama etorie korwa ase gento ki? Obosugunia. Nabo ekegusii egoteba igo. Escape the snare. Tosabe. Baba wa neema, katika jina la Yesu. Inse eye engiya naende Omonene bw'Emeganda kwabeire ekiriri obotamero na enguba, naende ntokorosa gocha asore, ekiagera onde taiyo tobwate gotatiga aye. Twabere ogosaria gwaito, toruserie oboreu, toruserie obworo, toruserie ogotacharia. Bono ense eye naende twakwariganirie. Ochene ebikoba biane, obwate ebirengererio biane, ekero ngochia gokwana abana bao. Bono baarigani nabarobwo, egere baigwe ring'ana eri, buna rire omoyio o birende, buna rire omorero, tiga babe chinko, egere bayie babwenere erieta ria Nyasae. Omonene, buna ring'ana eri rire enyundo, tore ebitare ebiomo bono biate, egere oikere ase otagete gotoikera. Konya omosae oria, konya omong'ina oria, konya omogaka oria, konya nomwana, baria bare aa nabo mbarie erieta eriogi erikobaikera isiko, na baria bare ase omotandao nabarabwo Omonene obaikere. Kwana naintwe bono ase Kristo Omotoori oito. Inyora amang'ana amanene naki agoteba, Toigwere, totaigweretie, ng'o ogoteba amang'ana ayio? Bono karibu rero, rero bono ase amang'ana ayio, ekeng'ese naki kegoteba, Tama bwetorie korwa ase obosugu, Omorandi ankonye, egetabu gekorokwa Omorandi kianda kumi na mbili, toganse esabari amo. Twansire esabari, twansire esabari, egere togende amo. Mariko agoteba iga, Amo nayio. Amo nayio. Mwanyabanto onde tamanyeti engaki yaye. Obeigwa amo nayio, inche naye ntoramanya ki? Ekeene obo nobobisi bwang'o. Ntebi ng'o ng'omaete chinsa agocha gokwa? Ni siri ya Mungu. Ehe. Onde tamanyeti engaki yaye, buna koreng'ana chinswe chikobwatwa ase ekeonga ase egesio ekebe. Koreng'ana ne chinswe. Chikobwatwa ase ekeonga egesi kere naki? Ekebe. Aya. Ne chinyoni ase obosugunia. Ne chinyoni chiabwatirwe ase ogosugunia. Naboigo na Mwanyabaanto. Naboigo naye na inche. Bakonyorwa nengaki embe. Twanyorirwe nengaki embe. Babwatwa mobosokano. Twabwatwa mobasokano. Moigwete amang'ana y'abana ba Nyasae. Naki ekore etopic yane egoteba naki? Tama etori korwa ase obosuguni. Haleluya! Haleluya watoto wa Mungu! Ekiagera hujui wakati wako, hujui ni nini imepangiwa, hujui nakutana nini. Mungu anasema okoa nafsi yako kutoka kwa mtego. Kimbia, okoa nafsi yako kutoka kwa nini? Ee, Ouweti chinsu nkobwatu chire, ouweti chinyoni nkobwatu chire, na intwe boigo mwanyabanto. Haujui nakutana na ninyi. Haujui watoto wa Mungu. Tomanyeti giokoumerana kerokio. Tweariganie bono, egere totame, totoorie obogima bwaito, toikere obogima bwa kare na kare. Amina. Yeso kera abatiswa, nomwaka abatiswe nomwaka o ishirini na saba. Agaansa obokoreri bwaye officially egere omoroberi bw'ogotoria mwanyaba ntore amo abana ba Nyasaye. Omwaka oyio ngoikerana ore next year. Naki ekero oroche next year tonya goteba buna one voice hallelujah. Bono etaraika eyio oroche mbono iga hallelujah. Earigani karabare ribaga riti neri. Yeso ase Mariko eyemo kumi na ine kumi na tano naki egoteba. Igo buna Yeso agwansa korandia. Mariko agoteba iga. Mariko ateba iga. 14:15. Ee, Mariko moja 14:15. Goika nyuma Yohana kabekirwe echela ime. Yohana okorire emeremo, obatisire Yeso, oraririe Yeso ochire bono, obekirwe echela ase engencho y'amang'ana akorire, okorire emeremo yaye. Yeso akagenda Galili. Yeso akagenda Galili. Akarandia enchiri ya Nyasae. Akarandia enchiri ya ng'o? Ya Nyasae. Igo nki tobwenerete konyora iga iga? Enchiri ya Nyasae. Ee, nere eyio togenderete kopokea, nyepokee bono, ehe. Okobora. Naki akobora? Engaki yaikeranire. Engaki yakorire naki? Yaikeranire. Time is fulfilled. Na oborwoti bwa Nyasae. The kingdom of heaven. Bwaikire ang'e. Is at hand. Onchoka. Repent. Onchoka. Repent. Na mwegene enchiri. Believe ye the gospel. Amina. Yeso enchiri entang'ani nyuma arure gocha akorandia, iga agotebia abanto iga, Engaki yakorire naki? Na inche bono iga natenenire bosio bwaino igo nkobatebia naki, Engaki yakorire naki? Yaikire. Oboruoti bwa Nyasae bwabeire naki? Ang'e. Onchoka, egene enchiri yang'o. Bono ase amang'ana ayio ase agokwanera, ngotokuurera are, egere twetoorie korwa ase obosuguni, korwa ase omoeto. Amina. Bono ase ense y'abana ba Nyasae buna tore iga, emeeto nemenge birecha akorire ki? Toramanya aye oyokoganyete, na inche timanyeti norori. Birecha obekire emeeto ase chinchera togoeta, na emeeto eye abegete ekerenga nogototanga ntoigwera Nyasae. Iga agototanga ntoigwera ng'o? Na gototaigwera Nyasae, nki getoganyete? Amakweri. Rigereria Saburi buna egoteba, 119 mstari wa 110. Tama etori korwa ase gento ki? Obosuguni. Omoeto. Togende. 119 verse 110. Eh. Mariko agoteba iga. Mariko agoteba iga. 110. Abakori amabe. Abakori amabe. Babekire omoeto ase engoeta. Oh, babekire omoeto ase engoeta. Korende. Korende. Tintantaniri korwa ase amachiiko ao. Haleluya! Birecha ne chiagenti chiaye inki batokoreire? Inki batokoreire? Nemeto bakobeka ekerenga nkereki? Totantane, totige amachiiko ang'o? Bono beware! Chunga sana. Naki ekio Daudi agoteba n'Omonene noyo babekire, inche tindatantana, bado nonde ning'endete namachiko. Riswali neri, aye ng'ai ore? Ase eyio bakobekeire, aye ng'ai ogoto? Lengo la shetani kuweka mitego ni kututoa kwenye mipango ya nani? Batorusie ase amachiko a Nyasaye ntoigwera, tonyore ogotooreka. Igo ngotosiri bare. Chunga sana. Saburi eyio eyio 38 verse 12 naki amariko agoteba. Emeete eyio ndimo rioka egobekwa gose nkera rituko. Mariko agoteba iga. Mariko agoteba iga. Abanto abwo. Abanto abwo. Baganeti gosiria obogima bwane. Baganeti gosiria obogima bwao na obwane. Bantegeire oboreba. Bantegeire oboreba. Na abwo baganetie gonkora bobe. Igo baganeti gonkora bobe. Nigo bagokwana amang'ana 'ogosirigwa kwane. Bakwanire amang'ana y'ogosirigwa. Bakorengereria amang'ana 'obong'ainereria. Barengereretie amang'ana y'obong'ainereria. Omobaso boira. Obe. Kumbe tari rimo rioka, mogaso, maambia mogaso komagoro, riria ore ekanisa kokare echi, kore mogondo kore ando, nobo koganyete. Iga eng'encho eye ogocha ekanisa rioka nario ogosaba, gokogenda nyomba gwakora ebinto biao, gwakure bosa. Ekiagera oborebo obo iko kera maari, mogaso mbotuko, kegogoetanchera koraire nonya ndiria ogosaba birecha bande ngokorigia ere akorete ki toro. Chunga. Bwana Yeso asifiwe. Naki ekero amang'ana aito rero, kero togotebia naigwera, igo togokuna naki? Tama, bwetori korwa ase oboreba, bwetori korwa ase obosugunia. Haleluya! Ekiagera birecha naba naba-agent baye, wameweka kila maa na lengo ni kukutoa kwa Mungu upotee. Je, utampa nafasi? Oboreba obo obore ase chinsemo irenga? Oboreba obo bobangire ase chinsemo irenga? Naki gekogera togochia kwegera korwa ase obogima bwa Yeso na amatemo aeterete. Amatemo onsi pi noboreba bwa Saitani obore chikategori irenga? Togende tochirigererie egere naintwe twetange buna Yeso abuete naintwe tokore naki? Oboreba obotang'ani. Nokoria bobe. Yaani obote. Obote nokoria bobe. Mong'igwete? Obote nogokora ki? Egesongo ekio na indulgence of appetite ama Kiswahili uchu wa chakula. Pastor igo naki omineti? Nabo omineti igo tari inche mineti na ebuku ekorete ki? Ebuku ekorete ki oro Nyasaye? Tiamboriri riswali. Ogotemu ogotang'ani kwa Yeso nkoroki? Onye kore omwana o Nyasaye onchora ki? Okore ki? Yeso agateba naki? Nerikire, Mwanyabanto takomenya ase omogati, korende ase kera ring'ana rikorwa ase omonwa ongo. Inee! Nyasae naruete omoroberi bw'okoragera? Ee. Inee! Saitani oetire gati otoretire ebinto bitaiyo? Ee. Adamu na Hawa bakabekwa omogondo o Edeni. Nyasae akabatebia, Nabaeire ekemori eke ase engencho yaino, afya yaino bobe buya, lakini eke mokora ki? Nkere ki bachiete gotang'anera naende? Keria Nyasae akana. Morie eke, naki bakorete ki? Kero baria amatoke aya narari, rero nkoigwana tore, marwaire natochandete, ee, goitana nkoro, ee, obonyaka mboro, matokeo. Naki ekero Omoika obwanie ogoteba iga, Aria ase Adamu omotang'ani agwete, Adamu o kabere agatang'anera okobua, egere atoorie mwanyabanto korwa obosomba obwo bwa kare na kare. Haleluya! Yeso omotemu ogotang'ani nkorokia tari endagera. Inche naye nkarenga birecha atotemire ase endagera, riria Nyasae atagete osabe, endagera yaye etagati. Riria atagete ogende obokoreri, endagera yaye etagati. Riria atagete bwerinde nonya nokweng'ata, gwateba ng'a yaya tata rero, nere akangoko ndi nakaroche omoerio, gaye etagati. Eki Nyasae atagete gokoroberia agokorere rituko erio, yaye tekogera endagera yakorire ki? Rinde ndire Nyasae intentionally okori na appetite egere gose noinyore osabe lakini kwabetereria. Gose rinde kwarosia amaagano na Nyasae naki Omonene rero iga ere iga lakini gegoika aka appetite gacha naende omanyete orende buya ore rituko riria otagete kwerina ogambe na Nyasae akandagera karia bwanchete nario gagokokanyora kagocha. Ogochia kofeast jirani, nkwanya koria ekeriero buya akangoko gwakamisiri, rituko eri nario karosia naende okoigwa ekebwato gechiere too! Lakini naende rituko eri nario gwatebeti Nyasaye ngokora ande ki? Gwateba Omonene Nyasaye na understandeti. Nyasaye. Nyasaye naroche tari inche obobe gaki. Bwekorera oo. Naende manya kagocha koinyora buna Nyasaye akoinyoretie osabe otorie efamiri yao, itakuwa miaka. Togende ase amariko buna Nyasaye agoteba igoro y'okoragera oko. It's not a joke. Luka ishirini na moja. Luka ishirini na moja thelathini na nne thelathini na tano. Tama bwetori korwa oboreba, twende kasi. Twende kasi. Amariko agoteba iga. Mariko amachenu agoteba iga. Thelathini na nne. Ee, mpaka thelathini na tano. Nabo mwerende chinkoro chiaino. Igwa, tokore ki? Mwerende chinkoro chiaino. Monkonye gose ntore amo, tokore ki? Twerende chinkoro. Twerende chinkoro chiaito. Titicha koengerwa nokoria bobe. Ntoengerwe nokoria bobe. Nogotinda. Nogotinda. Nokwerosia kw'obogima obo. Nokwerosia kw'obogima obo. Igwa, tokore ki? Torende. Chunga. Orende, ndende, ing'engeru naki? Nokoria bobe, nogotinda, nokwerosia kw'obogima obo. Genderera. Rituko riria. Rituko riria, yaani ogocha kwa Yeso eria kabere, rituko riria. Ribachire mobasokano. Ngogochera rire mobasokano. Buna omoeto okobwata. Buna omoeto okobwata. Rende omoeto noro tonya gokurina, renda bwerende naki? Oyio tari omoeto moroche ore? Tari omoeto ebuku yatebire? Otarendeti okoria, ogocha kwa Yeso nkoba kere buna ki? Kobwatwa ore mobasokano buna omoeto okobwata abanto. Aye. Abana ba Nyasae mbuya more? Togende Mathayo, Yeso nakwanete amang'ana aya, ishirini na ine thelathini na saba, twende kasi. Sikia watu wa Mungu. Mariko agoteba iga. Tama bwete ori korwa omoeto, Korende buna oboreba, amatuko aria obosugunia. Noa abete, Eh. Korende buna amatuko aria Noa abete, Korende buna amatuko a Noa arenge, naboigo ogocha kw'Omwana-o-mwanyabanto korache naboigo koba. ogocha kw'Omwana-o-mwanyabanto korabe. Naki buna arenge ase amatuko aria, Inki gose kiarenge? etoigo etaracha, Inki kiare? Baare koria. Obe, inki baare gokora? Baare koria. Naende bagakora ki? Bakonywa. Alafu naende? Bakonyuoma. Alafu? Bakonyuomerigwa. Eh. Goika rituko riria. Goika rituko riria. Noa asoete ase obwato. Noa agasoa neamate yaye. Genderera. Na barabwo tibamanya. Igwa, bakaragera na konywa, mbamanyeti inki kegendererete. Goika etoigo Goika egacha. etoigo egakora ki? Egasiria bonsi. Ekabasiria bonsi. Naboigo ogocha kw'Omwana-o-mwanyabanto. Nabo korabe. Korache koba. Amang'ana ayio nebuku egoteba gose nomorandi konya konya kwoga korwa bosia? Abanto bagote naki endagera nase enda nenda nase ki? Kanya gokora echeche. Engaki ya Nuhu na ebiachangierete embe yarigania obobe obwato bogakora ki? Gose otoigo egacha egakora ki? Na Yeso omonyene otebire buna yabete, naende bagochia gokora ki? Ndagera ekabagambera, na intwe ngokora ere ki? Totarendeti. Sodomu na Gomora, Ezekieli kumi na sita, togende, safiri na mimi kwa Bibilia, rero nkorika tore ebungo bitari bike, kobanyori inde ake ekiagera ntwanyorwa ake, igo moremererie. Igwa. Ezekieli kumi na sita arobaini na tisa na hamsini. Sodomu na Gomora nero njasaregete iga. Inki giachangerete ogosareka kwaye nero? Tiga torore. 46. 49. 49. Eh. Rika amachenu igo agoteba iga. Ehe. Naama! Naama! Ebi nabio biarenge ebibe bia Ebibe Sodomu, bia Sodomu. mosubati omino, Ee. ere amo nabaiseke Igwa, baye, ere nabaiseke baye. nigo barenge abaenenu, Bare abaenenu. na abaigotu Baigotete. b'endagera. Igwa, naki? Baigotete Abaenenu, endagera. naende baigotete naki? B'endagera. Gwa. Naende nigo barenge nobotoereru. Yaisanire. Abaenenu baigotete naki? Nendagera. Gochia korigereria efridge, ngoko nebekire abwo. Ma eyogati nekorete ki? Korigereria inse abwo chisoda noo chikore ki? Kogochia gosoa eroom eria esito, chiguni noo chiteneniri chibando chikorete ki? Ching'ende noo chikorete ki? Gochia koria mogondo amatoke noo akorete ki? Naende bado ebinde noganyete korwa Naroko. Inki bono ogontegeria Nyasae oyio bono gaki? Inki ogontebia Nyasae? Aye kwanza ore enchara iga, karamoererie kende abwo arie. Omanyete twarachire emechie ekero togotara, abanto bagete na enchara eturiete by the way. Yaani aenenete, yaani agokorora iga, bono atagete gokoereria endagera okage nero yakoira. You need endagera ya igoro etanetie eyio ngokuoronyeti kwanza ekogoi kogoita ere. Buna oenenete igo bwangire gosanga na aba, ngogoita ere. Ting'ansa korwa etestimony ende chinsa echi nchikong'enchera, tiga nche rituko ring'ao. Naki ebuku yateba, Baenenu, naende babwate omoigotoki, egesongo gete na fullness of bread, oichire, baenenete. Bakaragera bono nonye nokorengereria mang'ana Nyasaye takoreti ki? Bono ekero agotebia ng'a yaya, biokire rero omorero ngocha ore, bakarigereria Loti, Loti gaki lakini naye network nekoborete. Loti bono, vunja mifupa bado meno inafanya nini? Ntwarwara tiga tokore ki? Bagakumi, lakini omorero nochete gose tochete? Omoigoto ntindo abagusii bakorete ki? Naende manya tari echeche. Togende mfano bw'omoerio togende epoint ya kabere. Genda Abaibirania kumi na mbili, kumi na sita mpaka kumi na saba, onye gokagete negosoria aye. Abaibirania kumi na mbili, mstari wa kumi na sita na kumi na saba. Maandiko inasemaje? Mariko agoteba iga. Kumi na sita. Eh. Morigererie ng'a onde taba omotomani gose oyo Torigererie onde otamosigeti tatokaete Nyasae. omotomani gose ogokora ki? Oyo otamosigeti Nyasae. Totasigeti Nyasae. Buna Esau. Buna ng'o? Esau. Buna ng'o? Esau. Ehe. Oyo oonetie omwando oye. Akaonia omwando oye. Bw'okoiborwa. Ase omosori. Bw'endagera eyemo. Gwa. Supu ya dengu. Manya esubu ya dengu ekagera akaba mpaka omonyaka agachaya amang'ana ang'o? Nomoerio nki kiabeete? Kumi na saba amatokeo igwa. Naki mwamanyire buya. Twamanyire buya. Ng'a ekero achiete korigia omwando Baadaye ekero bw'ogosesenigwa. agocha gotaboka reiti agochia korera. Korwa nyuma. Eh. Agakanigwa. Agakanigwa. Naki tanyora ribaga. Tanyoreti ibaga. Ri'ogoonchoka. Ibaga ndiyo. Nonya origetie mono namariga. Nokorera namariga. Too late. Nki giachangera koonia omwando? Supu ya dengu. Aye ne echabati gose egocha kogera? Ekeriero. Mabere amaruranu. Nki eke gose kiagerire otabwati ng'aki nang'o? Nonye ndiria atagete gokwana naye tobwati ki? Genda morore emeyega gose korora ekere enyangi ere abashiriki baito morore ekere ebinto bikobekwa abanto baratache nonye na abana tata. Naende especially ekero ere ekeriero, omonto agotacha nonye na omwana akore ki? Omonto aikere bono iga na esani yaye ekeriero kiamanya koera, agokobanga agoteba ng'a chibesa totarueti turi tope. Yeso tororere amabera gaki. Esubu y'edengu tegera tooni ki? Omwando. Uui, Yeso ting'onia omwando ase esubu y'edengu. Haleluya. Amen. Ekiagera oise kogenda nomochakano, gaki tiga. Oyo obwate amato okorire ki? Oigure. Togende omoeto o kabere, oboreba bwa kabere. Oboreba bwa kabere nebibe bia mweneno. Sin of presumption. Ebibe biaki? Yaani biria ogoteba naki Nyasaye nobwanchani, gaki Nyasaye nanche nkwe. Nyasaye ninki? Gaki nasirie ense, mwanya koigwa abanto bakorisoni igo? Gaki Nyasaye obwanchani, oria otomete Yeso agatokwera, gaki na gaki abanto bonsi pi, yaani motoreke batano boka, yaani intwe twensi pi toire, Nyasaye nasirie ense eye? Bebire nki kiabete engaki yang'o? Yaani abanto mbarenge barenge? Ense engima, lakini mbarenge batoregete? Igo bono totige ereasoning, omanyete okoragera okobe nabo gokoreta reasoning eyio. Bono ekero oragerete obe nabo okoreason igo buna omonto otamaeti eki agokora. Ogotebi ah Nyasae obwanchani, gaki asirie abanto naki ekonyara, ense yonsi pi, more koigwa abanto bagoteba yaani tekonyarekana, na inwe obasiri namobwate ekeene, na ense yonsi pi ekore ki? Twebire omogano onu, twebire Sodom na Gomo. Ebibe bi'emwenenu, yaani ogokora ebinto nomwenenu. Nabo omanyete na eke nkebwenereti Nyasae okani, lakini gwateba Nyasae nobwancha, kwaenda bosio gwakora rioka. Baria mobwate egetabu gekogwa na Pambano Kuu, mogochia bwesomere echapter 32 egoteba na Snares of Satan, osome zaidi ng'ora. Emeeto yang'o? Soma egetabu gia Saburi 19 13, buna Daudi agosaba. Igwa na Daudi agosaba. Igwa na Daudi agosaba. Ontange inche omosomba oo. Ontange inche omosomba oo. Tinkora ebibe bi'obwenenu. Tinkora ebibe biaki? Bi'obomwenu. Tinkora ebibe biaki? Bi'obomwenu. Ebibe bi'obomwenu. Sin of presumption. Ebibe biaki? Bi'obomwenu. Eh. Tobitiga ebio bingambere. Totiga Nyasae ebibe bikore naki? Bingambere. Inche naye gose mbiatogambeire. Mwanya konyora abanto bagokora obonyaka lakini nware bosia naende nere obwatete rikondo, amenyete bw'omoboraka lakini naende nware bosia aenenete, aroche mwaye ebiasara biaye akorete ki? Rituko Nyasae nakoroche, rituko agokoaka enkoba ya saa sita, utajua ujui. By the way twakorire obwenenu bobe sana na Nyasae, tokonya gokora echeche, utapiwa! Naende ase toikire by the way, haichukui muda, unaanikwa peupe. Haichukui muda, agakanya kwenena. Bono igo okogenda oboganga bigoonchokeri bigokori, oansa koria emeanda opara kera omonto atene, gaki ee, ogoansa ko ogwe ogwesoera aye bieka ase abanto bako ba ba. Omanyete twakorire echeche na Nyasae, enye omanyete ekanisa eye neya Nyasae, kanya gokora igo, hii ni ya Mungu, hii si ya kwako. Ku- utakutana na Mungu. Igo naki twasomete ase ekiina kiatebete, Ezekieli soka, suka, suka kando ong'umerane, atakutana na wewe. Gose mwebire ntwasomete igoro. Alisema aje, kaa kando, siwaombee, nikutane nao. Binto ebi banya gokora echeche ase obosio bwane. Ebibe biaki? Ebibe biaki? Naki Daudi asaba, Monene ntange nebibe bia mweneno. Nkoe emefano ende ebere ase ebuku. Momaete Saulo? Momaete Saulo? Moinyorete Saulo? Saulo, eyio Samueli entang'ani, chapter 13, 1 8, bakonya gotubora. Agatebigwa, Genda oganye ase amatuko atano na abere. Nyasae ngotoma are Samueli ache arue ekeng'wanso, momanye kogenda esegi. Amatuko arenga? Rituko ritang'ani mechando teiyo, ria kabere teiyo, tatu, ine, tano, sita. Tiga eike eria saba ritaraera oinyora. Saitani agansa gosuguma ababisa bakorokwa Abafilisti. Abanto bakeba korigereria Nyasae, bagansa korigereria emechando, bagatetemeka, kera omonto agansa gokora naki? Saulo agansa konyora, Ayee, jeshi imeanza kutoka, nitabaki peke ya? Akeba inki Nyasae atebete? Mungu alisema ngoja mpaka siku saba zii Agansa akeba ekeng'wanso tari ere okorwa Samueli nere obekire ensemo korwa ekeng'wanso. Agansa goteba, Ndetere eng'ondi eyio gocha. Bono naki bono naki bono bire iga naki bono, ndetere eng'ondi gocha. Saitani akamosuguma ee, buna abeka anyenya iga kidogo riria atarachi gokora, Samueli oria ogotirimboka korwa rogoro. Ekamobeka abe. Agatomwa agende ase Abaamalekite, Oite pi, econdition ase naki ateba, oite Omonene ko komoke pi. Ere inki akora? Aika amang'ana nabanto eba, yaani ebitambiro. Abarai naki ekore bono ine etopic omanyete ya leadership nero, Nyasaye agakoa leadership. Nero oigwe instruction naende nere ecommander, bakomoigwera. Omanyete Nyasaye barora, ching'ondi chiria chinoru chikomekameka, bacha ko Nyasaye nagosaba ekeng'wanso, amagiso narari? Ebibe bia mweneno. Nkeroo kende ekemo omoruoti ore korokwa na Ahazia. Ahazia gose Amasia nsomera ango. Amang'ana ebiro ya kabere, eyio ende banya gosoma ng'ora. 26, amang'ana ebiro ya kabere, 26, Second Chronicles chapter 26, oansere verse 16. Nyasae akamoa eneema, agakina, akegitera, akarosia chinduaki, fortresses, agafortify omochie kabisa, jeshi akarosia buya, arigegete buya, endagera kera egento buya, akarora bono nabeire omonto omokubwa. Kerabete nokobua okonene, Ee. akaenena. Agakora ki? Akaenena. Igwa, inyora togokwanera ebibe bia ki? Bi'oboenenu. Ebibe bia ki? Bi'oboenenu. Aya, akaenena. Goika agesiria. Mpaka agesiria. Akaba omong'ainereria ase Akaba Omonene. omong'ainereria. Agasoa ase Hekalu y'Omonene. Agasoa Hekalu ime. Gosamba ubani. Atagete gosamba Ore ubani. ase egesasimero ki'ogosambera ubani. Ai, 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 ai. Asaria, na abakuani bande b'Omonene, emerongo etano na etato, barenge abaremu. Ee, barabwo bakare Bagasoa bakabatebia, Hekalu Hapana, konyuma yaye. nonye gokorokwa omorwoti, hapana, iri si ra kwako. Barabwo bakamokania Usia Bakamokania omorwoti. yaye omorwoti, Yaya, eke nkebwenere, Bakamotebia. hii si kazi yako. Hmm. Aye tochikiri gosamba ubani ase Tochikiri omorero. gosanga gosamba ubani. Tigera abwo onye gosoma ng'ora, na inwe mwanyora chingaki mwarasome ebuku. Haleluya! Naki akorokwa etopic abwo? Morwoti ng'o? Usia. Uzia. Onye Eh, nabamura ba Uzia. Aroni bakorete omorero otari. Omanyete nki kiabete matokeo? Agaakwa na ukoma. Agakani taigwa, akaeni riria ataraika ase gochia Nyasae akamoaka na ekeboko gia ukoma buna mm. Agasoka isiko arabete se na ukoma yaye. Ebibe biake? Ebibe biake? Inche naye mbiri bitwakorire. Tiga obonyaka, tiga gaki, gaki, tiga, gaki, gaki, gaki. Yaani mpaka abanto ba- gaki twaigure amang'ana, gaki, kwauma omotupo ara, ng'o ng'o ondoche. Tiga amang'ana ayio mobwate. Gaki, utapatikana peupe. Kiagera Nyasae orosire naye. Ni mauti kwanza aye namakweri bono agokonyora. Omoeto bwa omoerio, ogwancha ense eye na ogosasima kwa oborimo. Ogwancha ense eye na ogosasima gwaki? Kupenda dunia na ogosasima kwa oborimo. Sam, eh, ba, Yohana entang'ani, riruba ritang'ani ria Yohana, ibere, ikomi na isano otirimboke. Ogwancha ense eye na ogosasima kwa oborimo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 17 tusafiri pamoja. Maandiko anasema Hey. timwanche ense eye Nyasaye agontebie naye Nonye nkogotebia are tubwanche ense eye nonye nebinto bireo nonye nebinto bireo ase ense bire ase ense monto karanche ense eye oyo ogwancha ense eye bwanchani bwa tata bwa tata mbokoreti ki tibori ime yaye tibori ime yaye naki bionsi ebire ase ebire ase ense eye kogania okobe kogania okobe kw'omobere kwa omobere obonyaka na oborabwo kogania okobe kw'amaiso kwa amaiso ebinto bikogokia amaiso obwenenu bono bw'obogima obo obe obwerori bwa obogima obo oburembo Bikorwa ase oburembo tata. ofurembo ofurembo igwa ofurembo banto mbara omoika obo nasome goteba iga eng'encho abakungu bagwepamba chibeso batumire gwepamba bibekwamo monto tare gotoka ense eye okorara nchara ngateba wuuui Yeso tokonye chibeso Oyomino ache akwane, Gaki, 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 ndaire enchara. Nyasae akorwa ribaga akwane oigwe, omanyete aye nobwate kende. Egere omokonye kwaombi, gwateba gaki naintwe ebinto biomete, uchumi ya gasongo gaki, etoi, uchumi ya gasongo gaki, etoi, yaani manya mpaka araire enchara 2 days, aye noro ase echabu mpaka kwaria eyende mpaka omwana atugutete kwaimokia, kwarora kwaruta arari, edustbin. Gwancha ense na ebinto biaye. Gwancha kwa Nyasae naki kogenderere gosoma? Mariko agoteba, Ehe. Timwancha ense eye, Aye nainche ntwanche ense ebuku egoteba. nonya nebinto bireo Na ebinto bireo ase ense. ase ense. Monto karanche ense eye, Togwancha ense eye. bwanchani bwa Tata Mbokoreti ki? tibori ime yaye. Mbokoreti ki bono Nyasae? Mbori ime yaye. Genderera. Naki bionsi ebire ase ense. Naki bionsi bire ase ense. Okogania okobe Kogania okobe kw'omobere, kogania okobe kwa amaiso, na obwenenu bw'obogima obo, tibiri korwa ase mbiri korwa ase Tata. Korende, Korende, nigo bikorwa ase ense. obwate chianga chietandeti chinde chikobuete, nabo obwate jirani omaete oyo naende nabo ekomoisana, omoe gaki rituko erio enkobera agoake. Mbuya egotera abwo. Chibando nao chire nyomba chisaine, oyonde akorara nchera omomanyete naende Nyasae akoru Nyasae omanyete Nyasae oyo are omuya sana amwangete eng'encho agokora emeremo. Ako make sure amenye ase ore omanyete. Naende okoumerana mpaka omanye econdition yaye, ya ako make sure you know alafu okoganya nki ogokora. Alex, igo. Lakini noro konya goteba gaki Nyasaye tarasesenia, naki amasesenia agocha onye gakobekera omonto ang'e ogokoretera amasesenia kwamoombia, na torochi. Mbire korwa ase Nyasaye, ehe, ebi bionsi ng'ai bikorwa? Na ense eye Eh. nigo egoeta Ngoetere nokogania kwaye. dunia dunia inapita gotenda kunako dunia inapita tena yalewa lewa tutaangamia neno la Mungu wetu ndio litadumu amina ngokorere ki Ngoetere. ngoetere korende. Naende ense eye ngoetere, Na bionsi biro nokogania kwaye, ngoeta bire. korende Korende ere oyogokora ogwancha kwa Nyasae, oyogokora ogwancha kwa Nyasae, nigo akoba moyo eh, goika kare na kare. Haleluya! Amen. No abu, if you obey utaishi. Amina. Lakini aye ense egokomera nonya Nyasae onye gokwana tikwanga koigwa ase ekamato, utapita na dunia. Timotheo entang'ani, bungu ntigarete binde nkore. Timotheo entang'ani, binde nanechereire ekiagera chinsa torende abanto mbagende aranche bantiga. Bwana Yesu asifiwe. Eh, tobe amo. Haya. First Timothy chapter 6 verse 8 to 10. Mariko amachenu Naki amariko agoteba. agoteba? Korende Korende abwo barigetie koba abanda, aba torigetie koba abanda, nigo bakogwa ase ogoteemwa, twagure amatemume, na omoeto, na omoeto, na okogania okonge, na okogania okonge, gotari neng'encho, gotari neng'encho. Korwa Yaani okonya okwogosaria. gosindana nabakungu, nomaete okonyora kwao buna kong'aini, lakini okonya gosindana nabande yaani ogosindana gwaonchirwe nomogaka okong'ang'ana na epikipiki para, yaani kwamoonchi. Rero ense ogosaba kiang'o? Yaani torochi okonyora kwaye, yaani aye torochi okonya goshindana aba igwa, okogania okwo okobe ngokobeka kore akong'u, igwa. Kore okwo ogosaria, Ogosaria. okwo gokorimeria mwanyabanto. Obe ngotorimeria kore. Bachie gosira. Ng'ai torochi? Na gosareka. Gosira na gokora ki? Na gosareka. Genderera. Naki omochakano bw'amabonsi. Omochakano bw'amabonsi ninki? Ogwancha chibesa. Ogwancha ki? Chibesa. Gaki endege twa abakungu siku hizi mpaka abakungu bakogendia endege gaki. Gaki bagotenda gaki na inche gaki na inche mbekere ebeti eywo beti eywo mbekere ebeti eywo. Ine nere mwateba Chelsea gaki abakungu gaki. Gaki ogende town aigwe ng'ento bago tata barobwo mpaka bamaete betting. Okogania okobe, bamaete gopetera ninche mbekere eyio, gaki, sport pesa. Aviator ya yasarire enibo, abanto basoire amadeni mpaka bekorire. Morarore abanto bekorire? Maete abasae karibu batato bosongo aba ekora, oyomo are gokora ebenki. Akabeka chikanywera, chikanywera, kanywera, kanywera 1.2 million, mpaka chinde naende konyora, konyora naende, naende chi, konyora ase ebiri elifu mia tano, naende akabeka chikanywera chionsi. Agasaba omosani oye ba baganye gokora ebenki, nere naende akamosaba elifu mia tatu, chikanywera chionsi. Agachia goaka esabu bosio na magega, agateba teba bono resolution saitani akamotebia yaya bono toisaini pi, egento gioka orakore okonyeke, engori. Agatiga omokungu omoke igo, orire ichia oyonde momura oyio bono nere ebenki, agoitera omoshahara otaiyo. Araitere gose nomwaka omogima, acha goakana rideni. Oyonde nere akaenda akaoneria omohindi, akaonia akaonia akaonia, akarora eyeye eye, esure bet eye, etimu egochesa eye, mbeke eye eodi eye mbuya egokora ki? Akabeka chikanywe, Omohindi akamoboria, Ng'ai ore? Ngoi mbuya ande, nchera ande gocha, naisire goika, naisire gocha, naisire gocha. Kaimachini omohindi, naisire gocha, naisire gocha. Agasoa mwabo akabeka engori. Naki yateba, Obosareku na amakwe aya ganyari goikera omanya kwegena ebinto ebi nabo bire igo. Agekora. Nyasae ogoteba ng'a ng'iranerie etaisi yane esadaka, sira emeremo yane, ndetere otebe mbuya mono nakorendire, ng'enderere gokorenda, yaba akong'u. Nkooni ore bono, mpaka aye bweoni ase obinto okorigia naende otabikere. Verse 6 and 7 naki egoteba? Ekeene. Ekeene. Okoba ne ching'encho chi'obonyasae. Ekeene. Okoba ne ching'encho chi'obonyasae. Ekeene abana ba Nyasae. Okoba ne ching'encho chi'obonyasae. Nogoisaneka. Nogoisaneka. Nokonyora kore naki? Okonene. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ekeene. Okoba ne ching'encho chia Nyasae. Nogoisaneka. Nokonyora kore naki? Okonene. Haraka ya maisha itakuweka kubaya. Nyasae agotebia ng'a ekeene, ogoisaneka, obo gochia chinsa chia obonyasae, na ogoisaneka, na okonyora kore naki? Verse 7. Naki titwachete na gento ase Ekero ense. kwaiboretwe, inki kwaiboretwe nakerokio? Bosa. Aya. Naki titwachete na gento ase ense, Ehe. naende titokoira gento korwa ase ense. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ehe. Gaki. Gaki bono. Onye tore nendagera. Onye kobwanyorire rikairo kwarire ritoke nyamasabo, kwanyorire abokato, kwanyorire rinyabwari, ri, kwa, kwanyorire bokima kwarire, Ne egeteri chianga. kwanyorire. Ne chianga. Ne chianga nobwate nkobeka ore nkare okobeka iga. Na toisaneke nebinto ebi. Aye tebi Nyasaye naki? Tebi Nyasaye naki? Enda kumi na moja, mstari wa kumi na moja. Korende kumi na moja. Eh. Korende. Korende. Aye omonto o Nyasae. Aye omonto o Nyasae. Tamaa yonsi. Tamaa. Rigia oboronge. Tamaa. Rigia oboronge. Rigia oboronge. Ne ching'encho Ne ching'encho chi'obonyasae. Nokwegena. Nokwegena. Nobwanchani. Nobwanchani. Noboremereria. Noboremereria. Nobwororo. Haleluya. Amen. Korende aye omonto o Nyasae kora ki? Tama amang'ana ayio, rigia oboronge, okwegena, chingencho chia Nyasae, obwanchani, nario birabe buya asore. Nabio ebi tokonya kobasegeta iga, naende togende gosegeta ekambi eye yonsi naki? Igwera nki Nyasae agoteba okonyeke. Ebibungo bibere bi'omoerio Saburi. Naki tokorwa ase emete eye tosabe bono buna igwa kera oyomo ngosaba togochi bono torwe ase emete ebere eki atobekeire. Saburi mia moja arubaini na arubaini mstari wa sita wa ine mpaka sita. Saburi mia moja arobaini mstari wa ine mpaka sita. Igwa ogosaba gwa Daudi naye tiga koba okwao, igo ominto tama, toinyore naki ekwo tama. Naki etopic yaye goteba na tama etori korwa ase emeeto. Haya, 140 verse 4 to 6, soma. Aye Omonene. Aye Omonene. Ndende korwa ase amaboko 'abakori Gaki amabe. ndende korwa ase amagoko y'ababe bambekire emeeto. Ntori korwa ase abanto abatindi. Ntori korwa ase abanto abatindi. Abwo barobeirie kobeka ebigocha ase ngoeta. Barobeirie kobeka omoeto ase ngokora ki? Ngoeta. Gaki Omonene ndende. Aye naki ogoteba? Ndende Aya, nakore. togenderere. Banto abaenenu. Abanto abaenenu. Babekire oboreba bobisi ase ngoetera. Babekire oboreba bobisi ase ngoeta. Bantegeire ebichanga. Bantegeire Nyasae one. Ebichanga. Ebichanga. Bimbwate. Bimbwate. Babekire emete ase oboeto bwane Babekire bwonsi. emete ase oboeto bwane bwonsi. Omonene ndende. Natebirie Monene Omonene. ngitere, Monene ngagate, kabe enguba yane no- ne- naki Neng'aya. neng'aya yane. Amen. Genderera mpaka 6. Natebirie Omonene. Natebirie Omonene. Aye Nyasae one. Aye Nyasae one. Aye Omonene one. Aye Omonene one. Tegerera oigwe. Ntegerere oigwe. Ogosaba kwane. Haleluya gaki. Amen. Haleluya abana ba Nyasae. Abanene ba Nyasae teba amina. Wa. Saburi eyio naende 141 verse 8 to 10. Okwo nogosaba Korende- kwane nakore iga ngokorete iga nogokora iga nkorete. Toendere anche. Korende amaiso ane. Korende amaiso ane. Nigo arigereretie gocha asore. Ng'ai arigereretie? Gocha ase Aye ao Omonene. ng'ai gose arigereretie? Torigereria ase Nyasae. Igwa. Korende amaiso ane. Nigo arigereretie gocha asore. Ase Nyasae naye ndigereretie. Aye Omonene. Aye Omonene. Naye ngotamera. Naye ngotamera. Tibwanga omoyo one. Igwa. Ndende korwa ase emeete. Ndende korwa ase emeeto. Bantegeire. Bantegeire. Na korwa ase amarebe abakori amabe. Ndende korwa ase oboreba bw'amakori amabe. Amen. Tiga Omanyete nabo abakori ogotegwa ase amabe. endagera, nabo ogotegwa ase kende. Nyasae akore ki? Andende. Nyasae akore ki? Andende. Aye kiranga koiraneria toramanye omwaka noyo bweka obwate. Nyasae akore ki? Andende. Tiga abakori amabe. Bakore ki? Abwo bagwe ase ebichanga biabo abanyene. Tiga bagwe ase ebichanga biabo abanyene. Bwana Korende Yeso inche asifiwe. ntoreke. Amen. Haleluya. Amina. Ayanga goteba amina omonwa oyo ngosieka ore. Haleluya. Nyasae atorende emete eyio bakobeka nebichanga bibanyore barobwo abanye. Abanyene. Intwe totoreke buna chinyoni chiataborirwe. Haleluya. Amen. Nabere igo. Teba amina emineti naki Nyasaye bebe ase erieta riang'o. Gwakorire verse 10. Korire Saburi 91 egere totenene ase ogosaba. Saburi 91 verse 1 to 3. Oyo Nyasaye ogosaba agotange korwa ase oboreba, naye chora koba asare. Amina. Saburi 91 verse 1 to 3. Ere oyomenyete ense y'oborendi bw'oyore igoro Rora, mono. tumia amaiso ao Nyasaye akoete, rora mong'ina oyo okorete ki? Oyomenyete ense y'oborendi bw'oyore igoro mono. Ehe. Naende otimogete ase ekeiriri ki'oyore Otimogete omobui. ase ekiriri gekorete ki? Oyore omobui. Ah, genderera. Oyio nigo aranyare goteba. Oyio natebe iga nainche Omonene Omonene ntagete nere obotamero. goteba. Omonene nere? Obotamero bwane. Omonene nere? Obotamero bwane. Nere obotamero bwane. Na orwaki rwane. Na orwaki rwane. Amen. Ee. Nere Nyasae oyo Nere nsemeretie. Nyasae nsemeretie. Ere nagotoorie. Ee, nantoorie. Korwa ase omoeto bw'omotegi. Bwana Yeso Na korwa ase asifiwe. amarwaire amabe agoeta. Haleluya! Amen. Barenge bagoteba nakwo ogosaba kwane rero, na inche ntagete gotama korwa ase emeeto na oboreba bwa Saitani, chindagera chitabwenereti, ogwancha ense eye, ebibe bia mweneno, ekero nabo mbaria bono barantegere, Nyasae antoorie korwa oo buna enyoni, barobwo boka abanyene bagwe ase erieta ria Yeso. Simama juu kwa jina la Yesu. Nore abwo otagete koenana Yeso obogima bwao, kwanyorire ekeene nere oragotoorie. Oboreba na obonge emeeto obosugunia tomanyeti ase bore, lakini kwanyorire ekeene with God nintooreke. Kuja mbele haraka kwa maombi. Kuja haraka. Baria b'ebatiso, baria b'ebatiso bacha, baria bagoteba gaki Omonene ntori, bera aria baria batebete na Omonene nainche ntori korwa ase oboreba obo, timaeti oboreba nganyete, bera gochia rogoro aria mosike rogoro kabisa. Baria b'ebatiso barobwo batenene abwo, sia batebe na Omonene, nainche nataka kupeana Yesu maisha yangu, andende korwa ase oboreba na obosugunia birecha abekire, mimi nataka kuokoka. Mungu nilinde, nataka wokovu wako, sitaki wa mwanadamu. Mungu aniokoe. Inchuo bwango tosabe. Tunaenda lunch. Kuja haraka. Kuja haraka. Nyasaye waseni. Bagoteba na inche nataka Mungu aniokoe. Mungu anataka aniokoe kabisa. Karibu sana. Inchuo ase gesoga baria b'ebatiso. Baria bana bateba Omonene ntorie. Ntorie kabisa nanyore naye naye enguba yane. Naye enguba yane. Naye eng'aya yane. Ande onsi nabo ogontoria nkonye. Bono ase enchera ya bene erieta riabo rimokererwe igoro. Bosia bachire batagete gotuguta omonto omokoro, batagete na aye biekobe omorisia obo omuya, obe omotoori obo, obarende na kobatooria korwa ase oria omobe. Omonene bakonye, barende na kobaagata, batuntube kabisa namanyinga ao, barende kabisa korwa ase oria omobisa. Mono. Amariko agoteba ng'a obae omogoko bw'okwegena, obae chinguru chi'Omoika Omochenu kogenderera ase orogendo oro. Kibeariganeti ase ebatiso, genderera kobao oborendi bwao ase enchera ya bene. Mbare aria naende buna barabwo batigarete, Omonene, bang'use nobwanchani bwao obonene. Tiga bamanye engaki nere eye mambia teiyo. Ase amariko tabwati mambia, indero buna kwaigure, moitabe Yeso. Ekiagera mambia eyio oroberetie toimanyeti nki gekare. Omonene naende, basomba bao, bana bao, bagaka abang'ina na abasae, baigure eriogi riao. Batebire ekeene, Yeso oyogotoria korwa ase oboreba, korwa ase emeeto, korwa ase emetego ya mwovu Shetani abekire botuko na mogaso atari korara, nere biekora atorende. Ekiagera ntomaeti buna atobekeire ase chindagera, buna atobekeire ase ogwancha ense eye, buna atobekeire ase ebiya mweneno, Omonene atotoorie ase erieta ria Yeso. Bachire naye baigwe okobarangeria, bagoitabire, Omonene kabe enguba yabo, kabe eng'aya yabo, batoorie kabisa botuko na mogaso nonya ase bakore ase bagoeta, erieta riao ribakwe. Mbuya mono nababerirwe ase engencho y'okobatiswa, tiga obakwe kare na kare, barende bagitera bono igo kare na kare, nakwo ogosaba gwaito ase Kristo oyore Omotooria oito. Komenta nayio Omochenu, ogosemeria nkori ng'a ande onsi gototang'aine, titokonyegerigwa, Titokobwatwa ase oboreba, ase engencho ya baria bare inse y'oborendi bwao, baria batimogete ase ekeiriri kiao, nabwo baranyare goteba ng'a naye ore egetare kiabo. Naki ekogera kera oyomo achire ase obosio bwao, ase engencho twensi twagochorire buna omobori bw'obogima bwaito. Bono otobisine amarionya ao, otobeke ase ekeiriri gie chimbaba chiao. Ekero ababisa bakoimoka, bagocha ase enchera eyemo, Basieke goetera chinchera isano na ibere, Obonene bwao ne chinguru botenene. Bono okogania nogwechanda kw'abana bao babekire ase ebox eye iga Omonene, nigo togendererete gokorangeria, aye Ntata okorora bobisi, aye kwarigarigiri kera oyomo enkoro yaye. Bono ekero gwagendereire gosoma amaruba aya iga, obaikeraneri bonsi ase erieta riao. Amaitaji are ororo, abasibire obasibore ase erieta riao. Ababwate ubungufu ya nchera ende yonsi, Omonene oike wote, ukabeba magonjwa yote, ukabeba unyonge wote, sasa tuko huru ndani yako. Omonene tokore tobe abasibore korwa bono goika emiaka yonsi. Bonene bwao ne chinguru boisane abanto bao, bonene bwao ne oyomo, eorokie, erinde kera oyomo egene, ng'a aye Yeso ore moyo, oyo gwakwete ase omosalaba, ogakwa naende okoboka, ng'a erinde onde bwensi okwegenire, onde bwensi ogosemeirie, onde bwensi okorigereirie, nanyore ogotooreka, nanyore ase ogoisaneka ime, nagenderere kwama korwa bono goika emiaka yonsi. Mbuya mono ase onsi ekiagera ogwancha, ekiagera aye okoigwa, ekiagera aye nomwegeni. Naki ekoera twagwetigeire ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria. Amen. Mosesenigwe lunch engiya naende togenderere mogaso. Sitajikwa njiani nijapopita bonde la uvuli. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo ninapata tumaini maishani. Ni huruma zake Bwana Mkombozi, kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi na ni mpya kila asubuhi. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo ninapata tumaini maishani. Ni huruma zake Bwana Mkombozi, kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi na ni mpya kila asubuhi. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Ahadi zote za Bwana ni za kweli, wapendwa na wasihi tuamini. Ametuahidi tusiogope, maana mkono wake si mfupi usiweze kuokoa waja wake wanapomlilia. Ahadi zote za Bwana ni za kweli, wapendwa na wasihi tuamini. Ametuahidi tusiogope, maana mkono wake si mfupi usiweze kuokoa waja wake wanapomlilia. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza Sitajikwa njiani. njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Yatupasa ndugu yangu matukio yatakayotokea wakati wa kuja kwake Bwana Yesu. Hayo ni matukio yatakayotokea wakati wa kuja kwake Bwana Yesu. Naki togotebia ekwaya, Gaki mbatereti buya, buya mono, naende twa twaigotire, naende ne chingaki togochia koigwa ebipindi bia bono mogaso, lakini nyuma totaraigwa ebipindi bia bono mogaso twatareirwe na omogeni korwa ase econference yaito ya South Kenya Conference, omorai oito Pastor Eddie Orina nkoe oetire ase ekambi yaito arore naki twachakire, naki twagendereire, Nario akomanya ng'a nki agochia gotebia econference, nabo nabo erarikwe ng'a ekambi nero, achie goika anyore kambi tekoreti ki? Eh, abageni baroo abanto mbaiyo. Bono omorandi karibu, orarora abanto abamatunu bagotebia ng'a ekambi nechagete gose teiyo. Mbuya more. Nyasae nomuya na amatuko onsi. Mungu ni mwema na siku zote. Omukama mulungi enakusona. Mukama mulungi enakusona. Esalamu alaikum. Shalom aleikem. Wa aleika shalom. Shalom aleikem. God is good and all the times. Igo namaene Nyasaye nomuya are ase more? Ng'aki moroche atabe omuya konya obasesenirie korwa omwaka ore chikambi naende mwaikire chikambi omwaka oyo? Nomanyete ase omwaka oyomo statistics y'amang'ana boringoria bw'amang'ana obochenu Eripoti ya 2015 iga egoteba ng'a abanto bagokwa omwaka oyomo ense engima igo bare 56.7 million, milioni hamsini na sita elfu mia saba wanakufa kwa mwaka mmoja. Hiyo ni takwimu ya miaka kumi iliyopita. Amang'ana emiaka ikomi aetire. Igo bono bakare gokwa omwaka ose ne milioni hamsini na nane. Oria ogaeta, aye tokweti, na inche tinkweti, naende Nyasae otwanchere toikere chikambi chi'omwaka oyo. Igo bono Nyasae oito tari omuya? Bono rende abamatunwa mbarenge momanyete, omonto oyo otenenire aa momanyete, ntange okoboko igoro kai, ndoche nimanyekanete aa, kai mbuya mono. Bono baria motamanyeti, oyo Pastor Eddie Orina, Eddie Orina ngate nere otenenete amang'ana oborandia, naende agatenena amang'ana ase abasukuru, naende mpaka amang'ana aria ande akorokwa abasacha, Adventist men, mpaka abakungu baria bakobeka ebirebi mabere, bakorokwa Dorika, ee ng'o obatenenete ate ninche? Amo namang'ana emari aria abaisilamu. Gati nere oyo? Ee rende, bono nachire kobakwania, ndore buna mwachakire ekambi. Kande oche mbuya more. Naende mokaragerete tata matunu yaito buna ekabwate endagera. Abanto baragerete kweli kweli. Mbuya mono ase Omonene. Ng'aki ere omogoko ekero abanto b'Omonene bakoumerana iga ewiki engima ase okomosasima Nyasae, ase ogochengera okobaraa kwabo omwaka omogima. Mbuya mono Nyasae abasesenie, naende abasesenie emiaka ende ere gochia bosio emenge, tonakoumerana iga ase chingaki chie chikambi. Gose noraigwe noigwete oragenda pi obox aye? Eh, noigwete oramenya? Naki bono togotebera naki? Obey and live. Igwera Nyasae erinde okore naki? Eh, bono abarandi baito batokwanire amang'ana amange amange buna togwenerete komoigwera Nyasae. Bono aye moigwere Nyasae. Aye egasi yao nokomoigwera ng'o? Nyasae. Amariko amaya goteba, inwe abakungu, mobasike barabwo. Igo okomoigwera Nyasae, omokungu oikaransete aa, gochaka igoro morogoba, nki gwachagete gokorera omosacha oyo? Gati gati okwo nakwo okomoigwera Nyasae? Ee. Igo omosacha oikaransete aa, amariko ekero agoteba ng'a aye inwe abasacha banche abarugi baino, buna Kristo anchete ekanisa. Igo gochaka igoro morogoba ng'aki abasacha bakorete? Amang'ana okobarera ebesa gochia echoo tatige taerete igoro? Gose bono? Amang'ana ogosunga egoti ng'a echogorobi eria ende moyemanyete, taerete igoro. Kata abanto bono okomoigwera Nyasaye, abana mbachagete koigwera abaibori babo, okwo nakwo okomoigwera Nyasaye. Esabato rende gegochaka chuma morogoba, naende yare chuma esabato morogoba. Abanto bakomoigwera Nyasaye, mbabwenerete korenda esabato gose mbabwenerete korenda esabato? Esabato mbabwenerete goikera? Naende esabato mobaso mbabwenerete gocha komosasima Nyasaye? Igo mbatigeti korora mbatigete korora omopira bono, rituko ria esabato. Mopira, mopira, Man U, Arsenal, Chelsea, ng'a inche omanyete ntwagorete omonto elifu sijui chimilioni irenga, naye tomanyeti monto oyio, kerabu eki ngekomanyeti, okabegete ekebesiti kiaye ng'a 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 Red Devils, ng'a rero tore bobe, twabete namba isato eraundi eria, eraundi eye namba intwe togotang'ana. Motang'ane nang'o tata? Egento ki'abande aria otakobatigera, aye moigwere Nyasae, renda chisabato chia chiaye. Ekero Omonene agoteba rende ng'a mara gatato mooroke ase obosio bw'Omonene, ekero mwaorokire ase obosio bw'Omonene, ase chingaki chi'emegati etabekirie ememera, amatuko ayio onsi ne chisabato, naende moche mooroke ase obosio bw'Omonene, engaki y'ebigutu, amatuko ayio onsi atano abere ne chisabato. Igo mwachagete komoigwera Nyasae, ng'a chikambi ne chisabato toche asare tomosasime Nyasae bono? Naende amariko amagoteba, Komokooroka ase obosio bw'obonene, moche amaboko amasa. Gose amariko tari gokwana igo pastor inde oretire amang'ana amageni? Mariko ngoteba are igo? Ntango baria mwarure ekambi ye esadaka y'ekambi, mwamoigwerire Omonene, gateba ng'a ntoche amaboko amasa, esadaka y'ekambi twarure. Eh? Aye, buna obegete uniform engiya igo, etoke ng'a toraruere Omonene esadaka y'ekambi, eratoke namamocho. Ee, kobegete euniform y'ekwaya buna mwatera buya iga, tang'ana ase ebinto bionsi. Buna gwatang'ana ase okogora euniform, naende tang'ana ase okorua esadaka y'eka. Mbore euniform eywo siringi mia mbiri kwayegorete? Irenga. Ekio egekwarwera Omonene Nyasae ase okogosesenia mpaka kwanyora euniform kwabeka gwaterera, inki kwamoretera? Eh, omanye koreta ebigena bibere iga bi'engoko, bo ebichuchu ebi ebingoko biria okuru, akobeka akagena kang'ana iga nabio kwareta bitato, inche naretire esadaka y'ekambi. Nyasae ogosesenirie aye kwagorire euniform elifu mbili, baminto esuti okare kogora elifu saba. Yaani Nyasae oyo ogosesenirie ere iga emiaka yonsi, ng'a aye omanye komoretera ng'a siringi mia mbili nainche ndikere agwo, mbarenge baruete esa esadaka y'ekambi nainche naruete, lakini nere ire nkakwaruete. Aminto gaki, ng'aki bono tokare komochongeria Omonene Nyasae? Na emechando yamanyire korwa yatochongereire yatosongereire, tiga amarwaire akare minto, amarwaire amarwaire, obwati gokare emetu, chistress, achipressure chikare minto, tiga chisukari, mpaka chikansa chionsi chiasoire ime. Ng'a pastor nsabere, chandegete, lakini Omonene Nyasaye oyio otagete kogosesenia ogwene korwa ase emechando yao, totageti komoinyora na komoretera kende ase okomoirania ng'a mbuya mono. Gaki tari obosooku obwo? Buna bono mbarenge batagete pastor abasabere. Mwensi motagete pastor abasabere? Inki mwamoreteire Omonene? Eh, ninki aye kwamoeire Omonene oo? Ekero otagete enkoro kwamoa? Enkoro yoka? Mobuko oro tomoeti? Tuko tori komoa? Bana bao tori komoa batwekeire amarume nkobokia. Ee, nabo kare gwakarera esigara isiko aa okobora nekeragita. Aye, tomoigwere Nyasae, tomenye. Okomoigwera Nyasae, esada etait ekwerende esadaka amo ne taisi, aye karue ase obwegenwa, Oganyorora ase Omonene Nyasae tagogosesenia. Mbarenge bagwansa koba abaigwenwa ng'a amatuko aya atigere ekambi, eh, tiga ng'ende ng'ike ogoti, ndetere Omonene Nyasae. Gochia oransesenirie ninche namoibeire, ntange amaboko igoro, konye kore tayari konacha ekiina ekio. Onachete ore mamini? Igo more mamini? Mwanachire ekiina ngochia gwekombi more, momorwere Omonene Nyasae, moganye morore gose tabasesenia? More tayari? Bono riaria tindambasabere. Kae mwabeire tayari, tindambasabere, mbwatie enchera ng'ende. Kae igo komokona gotenena, mbora mwakwanigwe korwa obisi. Obisi yaino momanyete omorai oino ng'aki akorokwa? Ng'aki akorokwa? Stephen Ongige obakwaniri na bantebi gokwana gochia matunwa eyio yaito, kwania abanto b'Omonene. Ongige obakwaniri, mbora na omosekretari okorokwa Job Obara, nere ontebi gokwenda gochia kwania abanto ba Nyasaye. Job obakwaniri, mpaka omoturesero okare korokwa Obedi Nyagwaya, nere obakwaniri, tiga bono omoteneneri bwe chikambi okare korokwa Gilbert Majuka Chiguto, obakwaniri, na abarai bonsi be conference babakwaniri, mpaka ekambi ya Nyamonema, gati nabatebi ngocha nde Matunu, bateba kwania abanto ba Matunwa. Mbuya mono, mbuya mono. Nainwe mwanchire kong'a amaiga ang'ire? Ekambi nere natebiwu nkogenda ekare korokwa gose naki? Nachire korengereria ekambi eye ekare korokwa rianyabamo, rianyabamo ng'ai ekare gotoka? Eh, rianyabamo inwe moyemanyete? Eh, gatera bono arikerwe ng'a gokoenda matunu bono oete na rianyabamo, bono okona goaka esabu. Rianyamwamu, ah, rianyamwamu. Riangabi, yaya ngonsirie more, tiga ntigere igo, tiga ntigere bono tiga mbasabere rende, mbasabere rende, eh ayio naye aane arenge tiga taba ayao, tiga mbasabere kore na mochando gete ogochandete omonyoke gocha aa, tiga aya abwo batenena o konya kobwate omochando gete ogochandete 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 inchuo bono omonyoke gocha. Mogwansa korigerera ninkobakanie motige. Omanyete okwegena kwao nabo gokogwenia. Gokokemba ng'a nyarebe ogocha omanye gocha, bono okwegena nkoiyo agwo. Igo mwensi buna more ekieni iga mochandegete? Gaki. Gaki buna more amasio amaya iga, moragerete mokaigota, naye nomorwaire ore? Gaki eeh. Inche nkagete ninche bweka amaiso achandete, mpaka nainwe. Lakini rende bono obuya, tobwate Nyasaye, oikaransete ase ekero ki'obonene, oichire okobua na obonene chinguru. Agwatora ng'a tiga amache arwe ase egetare, amache atuboke korwa abanto banywa. Agwatora ng'a enyancha tiga yateke, yateka abanto batara. Agotebia egetondo boka, kiaboka. Agotebia omorwaire, Tenena, otare namagoro ao, otenene otare namagoro aye. Nyasae oyio nere tata kobabeka ase amaboko aye, abarorere amaabera emechando emobwate aumerane nero, erinde ekambi eye ebe oborori ase more, ng'a amaene ntore na Nyasae. Ekero twagenda asare, tokarera gochia asare, otokonyire twagwenire. Mwegenire ayio? Tosabe. Tata Nyasae, mbuya mono ase ekambi y'amatunwa. Abanto bao, abake na abanene, abasacha kombakungu, mbasae na abana abake, bachire korigia obosio bwao. Na ase engencho bachire kogosasiima ase ogokwerania ng'a mbuya mono, ekiagera kwabasenirie omwaka omogima korwa chikambi chi'omwaka oria goika chikambi chi'omwaka oyo. Bono abanto aba iga bao kobachire ase ore Omonene, obasesenie ase ekambi y'omwaka oyo iga, kegendererete iga, kera oyomo anyore ogosesenia kwaye, kera oyogocha ogotacha ecompoundi eye ekorokwa ase erieta riao Omonene Nyasae, airane bwoye gaichire namasesenia. Mbuya mono ase abageni gwatoreteire, abageni ba kera eng'encho, bagokwana naintwe ring'ana riao rire moyo, ring'ana ri'ogosemeria, ng'a tokoigwere erinde tomenye. Totakoigwereti ng'a tochandeke ase obogima obo iga. Omonene Nyasae goetera ase Omoika Omochenu, kanya chingoro chiaito, naende otogochora gw'ekeene, ng'a gochaka bono ntokoigwera ase chinchera chionsi, koreng'ana namariko amachenu, goetera ase enchera eyio ntome ntomenye buya, naende ntomenye nonya nobogima boria bogocha. Bono Omonene Nyasae arigererie abanto bao bachire bosio. Ase eng'encho bairogete erieta riao, naende bamanyete ng'a aye goichire okobua, na obonene, ne chinguru, ekero bachire asore Omonene buna obotamero bwabo, gokobaagata, kwabanchera ase ekerogo kiao ki'obuya, naende kwabasinikura ase emechando yabo. Bono abaminto aba bachire asore Omonene, abande mbare barwarete, abande mbabwate chikansa, abande mbabwate chisukari, abande mbabwate chipressure, na amarwaire gete gete abachandete, tiga okorwa buna ogwatigwa kore ase emebere yabo Omonene Nyasae. Ase erieta ria Yeso, orambarie okoba ogokorikwa obogwenia gochia ase ekero oyomo, anyare kogwena ase ogotogigwa kw'erieta riao. Tata Nyasae, keratoke ng'a onde nare ase egati y'aba ore noborwaire botari kogweneka, aye Nyasae naye omogwenia omonene, bono kaba obotamero bwaye ase erieta ria Yeso, tiga agwene oborwaire obwo. Mbare naende bachandegete korwa ase chinka chiabo bachire korigia obosio bwao, amariomana ne chisegi chire ase chinka chi'abanto bao, ase erieta ria Yeso kera abonde nare ase egati y'aba, orete omorembe na obwanchani ase chinka echi rero iga. Mbare aiga Omonene abaibori aba nabo bakinete okwegena, korende omobe obaibire korwa ase bare, abaaria ase okonywa na ogotinda gwa kera engencho. Ase erieta ria Yeso kerabe ng'a onde nare ase egati y'aba, omororere amaabera ogosaba kwaye, erinde goetera ase Omoika Omochenu oiranie abana abwo ase okwegena kw'abaibori babo. Na abande mbaraiga Omonene ande, ase engencho obogima bwakong'ire ase ekero kia bono, mbabwatie amatumisi y'engencho aria a kera rituko. Tata Nyasae kerabe mbaraiga, oigwe ogosaba kwabo, obaigorere ebisieri biao bia igoro. Na abande mbatoke ase egati y'aba, ande Omonene ase engencho y'ebinto biakong'ire, bakabesete amateni, bagakaga nkonyora bare chinchera baakane mbana goakana nonya mbono, ase erieta ria Yeso, barorere amaabera obaigorere ebisi biao, banyore endamuna y'ogoakana amateni ayio. Abande mbaraiga Omonene, ande bachande ne chinguru chi'omosunte, chinguru chi'eubi, nonya namarogi aratoke. Ase erieta ria Yeso twatogonyere chinguru echi korwa ase amagima abo. Ase erieta ria Yeso twakorangeirie, orete obosore bw'ekeene ase abanto bao. Mbuya mono ekiagera okoigwa gosaba kw'abanto bao, mbuya mono ase engencho nonya naria totatora, noyamanyete buna are ase abanto bao, oumerane naro Omonene, obaruserie emechando ya kera engencho, erinde chikambi chi'omwaka oyo chibe oborori, a testimony, gochia ase bare ng'a amaene ntwagenda ekambi ase Omonene oito, tokabao ase ewiki engima, na ekero twamorera naigwe ogosaba gwaito, agatokonya korwa ase emechando yaito. Abana babo bare chisukuru, obasesenie Omonene obarende korwa ase chinguru chi'omosunte. Abande mbakore amatemu omweri bw'omwaka oyo, obasesenie Omonene obae ogoeta. Naende obarendere abana aba iga, obakengere korwa ase obobe bwa kera engencho, erinde mbang'uswe nomobe nyachieni, bagotige Tata Nyasae, naende obaraberie ase amaete abo. Na baria bakorire chisukuru, bari bakorigia emeremo, obanchere Omonene obaigorere ebisieri bi'emeremo. Na ayande totanyare gwatora, obaichorerie onsi. Mbuya mono ase abageni kwaretire ase chikambi echi, obasenie kera oyomo. Ekero bagotoseneria ring'ana riao, tobeba, obasenie barabwo abanyene amo ne chinka chiabo boigo. Abarai be chikambi sente nababekire ase amaboko ao, obuya bwao bobaisane, naende obasesenie ase emeremo y'okwerua ase ogosiria emeremo yao. Naende osesenie abanto bao bainyore emeremo yao Omonene, bayesesenie ase okoyesiira ase okorua, ekiagera emeremo yao iga egosukigwa bosio ase okorua. Barue esadaka y'ekambi, barue ne chitaisi, erinde emeremo yao yororobe, naende egenderere gosuka bosio. Bono ogwancha kwao gokoreke Omonene. Nasabire omorembe obe ase bare bonsi, nasabire obuya na oboseera bwabo baisane, na obwanchani bwao bobe ase kera oyomo obo, ekiagera nasabire ase erieta ria Kristo Omobori oito. Amen. Obuya bwa Nyasae bobaisane. maishani. Ni huruma zake Bwana Mkombozi kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi na ni mpya kila asubuhi. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza. Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa kweli sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza. Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Tunaomba tena. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Nena nasi katika kipindi hiki, fungua fahamu zetu kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Asante sana. Chisemi. Keroko igu chisemi ngiki gocha somotuo. Ndaete monte ibwango bwango iga. Bono tari borandi bono igo mumentera murusia. Keroko igu chisemi ngiki gocha somotuo. Ei, muki okoboko. Tintagete chorus, chorus igo minete nobwe gusirera abanto gati. Keroko igu chisemi ngiki gocha ase obongo bwao. Oria otebire ebitabu, ehe. Teba yonde mbuya bono ekiuma Keroko igu chisemi ngiki gocha ase omotuo. Yes. Amasomo. Alafu yonde. Yes. Obongo. Very good. Igo sawa, nyasaye aseni. Ose kurire kebunge twasoma twateba uburo ya Yesu. Tari boigo. Kero giesare enseye chinsemo nchirashugurukete isato chia bene. Chisemi, oborandia nobobwene. Bwana Yesu asifiwe. Moigwete abana ba Nyasaye. Chisemi, obobwenia nobora. Bono esemo yane ngoshugurukana ekisemi kinsechi. Togenda ase amariko naende. Togenda arari. Tuende kwa maandiko. Tuwe tayari tunasoma kabisa hivi egere tubekane chinguru. Kero gosoma ase gitabu gikorokwa Hosea. Inyaisane mona kiegoteba. Abantu bane bagosira ekiagera mbabwatiki komanya. Igo no Nyasaye natagete eki. Eki ne ekisemi manyete. Amina. Abagosira ase gotakora ki? Lakini takoreretie abwo. Omanya koenda gochisa oteba ekiagera aye kwangire komanya inche na inche ninkwange toba omokwani one kwangire koigwera amachikane Nyasaye nkwanganda abana bao abana ba Nyasaye montegerere buya bono ekanisa yaito kobwatia omoroberi Nyasaye ntoseseniri ekabeka program ya educational institutions. Amen. Tobwate chi chi primary, secondary, chi college ne chi university. Hallelujah. Ekiagera nabo ebuku egoteba igo. Hallelujah. Lakini bono ntagete osuke bosio. Inyora naki Nyasaye ateba abanto bane basirire ase ogokora ki? Ntegerere buya basirire ase ogokora ki? Twebe ekebungo eko. Nkobande oboroso, rero oboroso okobeka. Tiga ndamanya Eh, amatuko arenge egepindi eke kere abere. Igwa, montegerere buya, naende ngocha koboria more amaswali naende momentere, amen. Mara aange abanto abange, ebirengererio biaito igoro ye chisemi bire ebigote sana. Bikorete ki? Bire naki? Nyasae atagete abigareire ase erieta ria Yeso. Teba amina. Ekiagera abanto abange, ekero togokwana chisemi igo, omwana akore high school, aende university, igo anyore egasi. Eyio nere tokoroka amasomo. Obwo nobogote obobe sana. Haleluya! Haleluya! Montegerere. Ekiagera inyora ngokwana ase oboroso bw'ekanisa na obokristo. Haleluya! Ense nere egoteba igo, Aye ochire national school, amina, aye ako UN, ha, gaki ochire America, alafu ntore amo? Ebuku egoteba ng'a igo tobwate ebirengererio ebigote igoro yaki. Nyasae atagete tware ebirengererio bigarete, amina. Naki bikogarea chisemi chiabene, chisemi chire naki? Chisemi chiabene abana ba Nyasae. Iga ere goetania nkosi ki omwana agosoma. Baibori mbare aa, arete omwana oo, my son is a doctor, nonya are KNH, yaani arakwane yaani mpaka mosinye koeana. Ekeene gose oborimo? I'm talking about inki ebuku egotogenda ki? Twaregeire na twagoteire ebirengererio ekero togotebwa igoro ya ki? Lakini kagochia koigwa oyonde nere omwalimu, abande na inwe bono abwo nki ekio bono, nana nki akorete, nki ekio, ekio no eh, ate oyo ne lawyer, sini si tita igo tari na ebibe gokora okoba elawyer, tari na ebibe koba omonyagitari, lakini yaani nkobeka ebicha eria naki, ebirengererio biaito biagoteire enchera tokorora chise. Mong'igwete abana ba Nyasae? Mombwate bobe. Mombwate bobe. Amina. Ee. Bono igo chisemi echietanetie ekosi omwana agokora ki? Iyetanetie na nobonyagitari agosomera, na oboengineer, na oboro, na obopilot, iyetanetie abwo. Morigi omanya kobeka buya iga. Iga ere chisemi echibwenerete kwarigania omonto ase obogima obo bwa bono, tari borobwo bwoka, lakini zaidi. Chisemi chi'abeene nigo chikorenga omonto omogima Bwana Yeso asifiwe. Naende tari omogima bwoka, na obogima aye bwonsi pi Nyasae aramoe amenye ase ense eye. Teba amina ase Yeso. Mombwatete buya lakini? Chisemi chindonge chi'abeene echietanetie ekosi okorete ki? Naende echire kwarigania omonto tari ase obogima obo bwoka bwa bono iga. Chikwarigani buna aye omonto omogima na obogima bogocha naende bwensi pi oramenye ase amatuko a Nyasae arakwe ase ense. Kwarenge epointi ng'a nyagosuka ere. Sinasonga vizuri? Moriki omwanche sana omanya gokorera iga. Nigo ere okwagacheka kemobere, kwagacheka, koagacheka kemoika. Igo okonyora amaete ekerasi gioka oboinchinia bwoka, terendeti naki amenyete, tabwati bwamate nabanto, tabwati bwamate na Nyasae, igo obwo noboremo obobe sana. Sijui kama mnanielewa. Ntagete mbate inki ebuku egoteba, tari inki orengerereti gose ndengerereti, inki ebuku egoteba naende inki Nyasae atagete tokore. Haleluya! Ntoigwanere bana ba Nyasae? Mobeke chipoint inchi inse buya ekiagera amatuko abere oka, naki nkoera chi main points chioka. Naende igo chikwarigania omwanafunsi oyo ore esukuru bono iga, ase obokoreri bobwate omogoko, tari ase ense eye yoka, korende obokori obonene na omogoko omonene ase ense egochi-gocha. Haleluya! Yaani igo onye ochiete esukuru agasoma, twamotomire, bono ache atwagache. Haleluya! Ache atoretere amaseseni. Haleluya! Ache abe ogotwagacha. Bwana Yesu asifiwe! Tari enchera togosomia abana omobegete iga ao, yaani otataka akwanie abanto ng'a ninche nekorerete oo, nkaenda ekona ngaita, ng'ori kware gokwana komo chibesa agosaba, namaye eeh, abanto twaraumire abanto bare ebikone bori. Oywo bono tari chisemi, naende oywo nogoseria amaseseni. Amina? Chisemi igo twagenda tocha koba amasesenia ase abanto ba Nyasae, ase eamate yao, ase omenyete na Nyasae bw'obonene. Kwanya koigwa omonto akoenda onyore egasi enene kabisa Nairobi, amenyete bweka, gocha nao ngochika tamaeti nki kegenderete, nomonto namoakere esimi tari gokora ki? Bimanya koenda bono bisareke nao nkatagacheti kende nkeiyo. Tari kere, ande abwate ribaga rigiya riokorika nonya na abanto, takorigia nonya oyo, bimanya komwokera. Naki bigocha biaba? Naki ekio ntagete ebuku egoteba naki tware ebirengererio ebigare ku igoro ye chise? Ee bono. Omonto agache gekemobere, kebirengererio, kemoika, na kebwamate. Bwana Yeso asifiwe. Bwana Yeso asifiwe. Ee bono. Ekwariganie koba bw'obokoreri na amasesenia. Naki ekero togosegete nabana baria baito Nyasae ase nibachire aye esukuru, mbagocha bare erusa bebisete magega aria. Igo bono chisemi ki tobaete? Tiga bamingo na abande iga, babasegete nonya ekero bagosoma elesson, babaa omoyo, barora umuhimu bwa okoenda esukuru. Lakini enchera eria bagocha babatenga si mzuri, hapana. Okomochaya nere gose gose masomo tagendereti lakini inchera ne Nyasae amosesene? Ee, Mungu anabariki kwa njia nyingi. Tokagenda ekero gwachire university bono naria amaseseni oka aa, nabo ntabe ting'enda oo, kwani abanto abange ense eye norigereria barigete abanto, gese mbaria batachete esemi aria mono. Eh, baria twakorete mpaka esukuru okonyora naende nabo tokogenda twarigia egasi. Ekero ase oborimo. Naki eki togoteba buna ki tware ebirengererio ebigare igoro ye chise, takweringa. Ekwarigani obobu service. Nkwanya korora abanto iga twachangera omwana buya iga, Nyasae naende omosesenie onyore egasi engiya, lakini ere tagokonya onde. Endoto ngokwana gose nekegusii nakwana? Eye negechaina gose nekegusii? Yaani mwang'ang'ana, yaani nogosema naki agende abioke gose nache gotokonyera oo, gose totige ekenyoro efamiri. Nirienda mahali fulani, in fact momura oyo akorekana gaki momura ominto, gaki mama bakerina, bakang'ong'ana akanyora egasi, egere ache gotoko, tata ochire bwenyorire egechepuse gete bono nonya na esimi gocha gatari gokora ki? Yaani aye arore na esimi yane atupurogeti. Na mama ake bagetiga intwe tokarang'uswa mani tokaratiga nonya na esukuru egere arakore nari esa eraguswa ake. Mama ong'ana bike ero akane esukuru fees bono biokire. Chisemi echio omong'ina ore omogaka mbwetogerie? Gaki no abaibori ng'iraneri mbwetogerie? Ngesoka kone chibesa chiane chianywerete bosa. Naki ekero togokwana chisemi, manya inki ebuku egoteba. Obo bw'amaseseni toenda bw'egimeri bwebe na ekwabegetwe naye obe obosesenia ase omonto gesi. Haleluya! Tobasa kwerengereria aye bieka. Ntoigwanani lakini abana ba Nyasaye? Tunaelewana? Obo bo service. Igo onye ochete ochete ecollege chisemi nchire Nyasaye akoeire abanto batabwati inchu ba advise batebi one, two, three. Nabo otabae nonya ebesa lakini okwane ring'ana okorwa obasemia nabo okonyora gwasukire one, two. Amina? Tobera ana. Igo bono riswali rikobua naki, onye Nyasae ong'onchire nasuke nachire esukuru, naki nabere amasesenia ase ende? Ase ekanisa yane maybe, ase efamiri, nonya na ase ekenyoro. Haleluya! Eh, mborabu ki naretire? Gose inche naende nachete koreta egesunte, nkaira esukuru lakini naende nki ndetete? Soma ekebungo eke togendererete kwegera. Bakorosa ibere, isato. Bono ensoko ye chisemi na obong'aini ning'ai egotoka? Soma ango. Bakorosa ibere isato, somere. Bakorosa ibere isato. Igo mwanchete mogateba nomo naro gosoma aria mwakire ribuku mori gotubora kei, nkobabwata ande. Ime ase Yeso asare, igwa ime ase ng'o? Ime ase Yeso chinibo chionsi chiaki? Chi'obong'aini, na echie chisemi chibisire. Haleluya! Ime ase Yeso noo chinibo chiaki? Chi'obong'aini na chisemi chikorete ki? Igo onye gotagete chisemi chi'abeene nobong'aini, ekero otoboe na komobwenera Nyasae, ing'o oganetie? Haleluya! Haleluya! Ayubu 12 13 Nyora ninki esemi ngokwanera. Oborosongo nyakobeka. Ayubu 12 13. Nyasae nigo are nobong'aini na okobua. Na Haleluya! Onye gotagete obong'aini, Nyasae. Onye gotagete obomanyi, onye gotagete okobua, onye gotagete okomanya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi inki totang'aneti bosio? Omwana ne high school asome anyore A, tari boigo? Kegochia goika gose ne chisemina mia mbili tokorigia, lakini ase eng'encho esukuru aro kwamorigeria omwalimu amosomi kwarwa chilifu isano. Gwachaya mang'ana ang'o? Gaki pastor orangeirie esemina ase amatuko atato atagete gokwana na abasae, ekanisa noyo ere abwo karakore esukuru omanye gokora ki? Gaki abaibori aba nainwe motokora gaki. Bambi bigwoka mwansa korangeri nomorandi gaki gaki inche onkwanere omo. Kanga emechando eyio yarete kare ogakora ki? Obong'aini, chisemi, obomanyi, okobua, ng'ai bigotoka? Ng'anchete chistatement. Yaani bweise kwenyora obwate chioption ibere chioka irenga? Chinchera ibere. Ogende ecollege y'ense na ogende kwegera igoro naki Nyasae agoteba ne ring'ana riaye. Otebigwe na ekemo gioka ogochora, tiga ecollege genda oegere nki Nyasae agoteba. Utasaidika. Yaani onyore na chioka chire ibere, ntoigwanaine? Mwang'igwa lakini? Ntoigwanaine? Igo nkoigwa ore high education, high education tokoroka university, tari boigo? Ameenda amasomo ya ya ngazi ya juu. Onye namasomo naro engazi ya juu y'ekeene, nase Nyasaye, komomanya Nyasaye na ritang'ani. Eyio ateba obong'aini, chisemi, okobua, ne chinguru ng'ai bigotoka? Soma emereng'anio ibere isano emo. Mereng'anio mbili sita. Mereng'anio ibere isano emo. Ng'o okorua obong'aini? Nyasae nere ogotoa obong'aini, chisemi, na okomanya. Haleluya! Mbarenga tokorigia chisemi? Mbarenga batagete obong'aini? Mbarenga batagete okobua? Mbarenge batagete okomanya ng'o tobwenerete korigia number one, lakini ng'o tobegete magega. By the way, noroche obogima obo, shortcut teiyo onye Nyasaye tabwati ribaga number one, yogotoboa. Nabo okogenda kabisa kabisa chisemi igoro lakini naende chigokorekani. Ekiagera buna chikore echi chiaito abana baitwe baerwe amafundisho gete yaani, nyorete ngaki eyemo nkoranda gochia esikimu. Omwana orarire buya agacha ng'ina koegeria iga, omong'ina agantera gaki, Pastor nkonye. Omoche korwa nakindiri buya, omaete ekanisa naende ekanisa yamokonya, agocha agontebia naki, nki eke ogoteba ng'a Nyasaye tatongete, Saitani nere otongete ense. Mokonya kong'ainwa igaa. Mpaka omo magokoro agakumia akaondoka naki, inche bono ntaigu buya. Naki ekogera omosomba oyomo o Nyasae agoteba iga, Martin Luther, omoonchoreria oria Nyasae atomete koretera abanto oborwa banse gosoma ebuku, komanya etogotoorigwa ase obuya bwa Nyasae, okareta oboonchoreria, atebete iga, Chiyunivasiti chiabeire ebiita bi'okogenda chianamu. Onye omokito ogokorwa nabarimu baroo abana bagocha baegwe oboroso bw'amariko, bagosoa namakweri. Amang'ana ayio nekeene gose nendoto? Naki gekogera chisemi chire chingiya sama soma omanye nki ebuku egoteba na history naki emegano yabeire. Ekeene Nyasaye tabwati ibaga, mbuya mono oyo omo onye Nyasaye tabwati ibaga inki gekobwatia? Amakweri. Baibori mbaiya omwana achiete buya ocha aminete etuki momura, moiseke orenge buya okweyaka chianga bono agotara bosa mpaka okumeti na nki gose kiaba oye Nyasaye one. Agotara bosa oria nonya ase ise are. Megongo gwa siku hizi bakobeka iga chimbere noo chire isiko omogongo yaani gaki okoria bakonyora gaki ga gaki gakeneti gwaki ng'ai yachiete Yeso omonyamabera. Nayo yachiete maete university akorokwa. Mpaka asomete biology naki chinsemo echi nchibwenerete koba exposed obokendu buna ogwe expose iga nomogongo oyio amanyinga akamanya gocha aa nonya enkoro nabo ekogwaka rimo okore ki? Pneumonia nero lakini oroche obongo obwo mboro gose botaoriri bochiete. Naki ekero twatebigwa naki igo tobwate very good naende kona nabwire ngotiga ore inere asante nere nere eyio nagokwanire great controversy getagoekia sana konya gosegeta nonye torakanyora okenyoro okigore. Egoteba iga, naoboire buna chiuniversity ngochi koba chire ebiita ebinene bia Jehanamu gose Ahera Bo batakoreti omokia koegeria amariko amachenu, naende bagacha amang'ana aya ase chinkoro chi'abasae. Tindi gosemia onde bwensi abeke omwana oye ase amariko ataireti ribaga rinene, kera esukuru gose enusu ne chisemi ase abanto batari gokora omokia kobeka ring'ana ria Nyasae bosio goika basareke. Bwana Yesu asifiwe. Kwamanya konyora buku bono omwana oo tori komogorera bitabu buna ebi nabo okonyora sana agogosini na akabese na komogorera nonye steps christ tori kogora ogoteba na besa nchiyo. Tomaeti eye nenchera kwaigora omwana akonye obwo noboroso nabekera chisemi chisemi chiabene ng'ai twanyora ng'o tobwenerete konyora number one atang'ane eh bono. Segete omwana omotebie, Omwana one korabe oinyore Nyasae, mogorere ebuku bwa egetabu, konya komokwanera aye, nabo arabe taigure, lakini ase omokia oria ogosaba naende okogora, goika kerete oboonchorori. Mambia tintokobwatera abwo ase erieta ria Yeso? Totenene bono. Totenene bono, chisemi chisemi. Igo, totige ebirengererio bibe ebigote bigaree, haleluya, igoro ye chisemi, bigaree na Nyasae natosesenie. Tuamini. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, muumba mbingu na nchi, pokea sifa. Wewe ndio mwalimu mkuu Yesu. Ulipokuwa duniani ulifundisha wengi na mafundisho uliyowapa kuwaitoka katika mawazo yao. Watoto walikuelewa, wasomi, wasioenda shule, kwa sababu hekima ilitoka kwa Mungu na wewe ulimcha Mungu, kwamba ijapokuwa ulikuwa Mungu, ulikuwa mwanadamu, ulijifundisha utiifu, maandiko inavyosema. Leo hii gwatoinyori naki chisemi ntobotware ebigorengererio ebigote na nokoenda ekeresi na konyora eye na koenda university aa na goika notware ebirengererio ebigare naki nokwearegania ase obokoreri atari ase ense eye yoka lakini ense egocha na naende nokoagacheka kemoika kebirengererio kobwamate nobongo. Na zaidi, tomanye nensoko y'obong'aini, chisemi, chinibo chionsi Nyasae obwate. Igo chinguru echi ngotaka nokobua okwo, na okomanya okwo, ne chisemi, na obong'aini, nyore Yeso. Konya abana baito bare esukuru, barusie egesunte na emeng'uso ebibe Saitani aretire ebicha y'ogosemeria mwanyabanto na kweagacha mwanyabanto, bakorigereria omotoori ase omosaraba. Bainyore okoiroka, nakwo okonyora chisemi na obong'aini. Konya abaibori baito, konya. Abalimu baito, konya na kera oyomo, ekero tobwate ribaga, tiga tobae abana baito oborabu bw'ekeene, ntobabeke ase egesunte. Baikere gotooreka, naintwe tosesenigwe koba omwerekeo omuya. Genda gotore ase ebipindi bikobwatia, rieta riao ribakwe ase Kristo Omotoori oito asabe na kwegena. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza. Sitajikwaa njiani nijapopita bonde la mkono wake si mfupi usiweze kuokoa waja wake wanapomlilia. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unilaza kwenye majani mabichi na uniongoza sitajikwaa njiani nijapopita bonde la uvuli wa mauti. Gongo lake 10 17 naki amariko agoteba otambe twanchete gotera aro tobwate omonwa omonene sana nindigetie manye yeso mbo ndorogo bono ng'aki ndachi komanya obuya bwa yeso mboorokie onye nonye John 3:16 tari boigo ngotebie eki gekobwati 17 naki kegoteba norantebie manye yeso ase ring'ana Ephesians 5:15 naki egoteba mbuya tore abang'ina na abagaka tore iga ng'aki egoteba lakini obuya bwa nyasaye bonda bonene borobwo nabo tokorete naki nabo twanchete nabo torigetie toike ang'e lakini yeso aenderete koba are nang'o aenderete koba are naintwe. Naki ekoera ekero omwalimu arure iga iga, ng'onye ndiri tore abarendi abaya b'obobisi obo bwa Nyasaye, rituko ase rituko, no nigo tokoiranerera amachiko na oborori bwang'o? Bwa Yeso, ekero tokobiiranerera rituko ase rituko, mbari intwe tobwataine ase engencho y'amariko na gotara ase chinchera chiaye, ekiagera amariko atotebeti ng'a togocheneka ase ekeene, ne ring'ana riaye nari gento ki eke? Tinkoteba nachenekire, onye nonya namariko timaeti nonya ne echapter gete ase ogokora naki? Nonya namatera. Buna bono omoteri oito, nainche nomoteri inde omaete. Nabo ndakoborie ng'a ogotera kore number 170, naki kogoteba, gose ngai kore? Gose ntere ogotera nkoborie namba ere ngakore, ntokoreti naki? Naki gekogera nonya na ekanisa ake gekero narigereirie chingaki chinyinge, toise korusia buna bono ebinanda ebi iga ntoti ntobibeka bibuge, tochake gotera intwe tweka, ntogotera. Ntogotera. Mpaka nonya ne chikwaya chiaito, nonya inche nomoteri inde. Nindekodeti mpaka amatera ane, na omwalimu onde bwa amatera. Ogoika kwarimi, riria kwarimiri. Na kera egento giakora naki? Nki gekogera? Nase engencho twatigire chinchera chi'ekeene, twatigire chinchera chia kare, bono togendererete korau gochia ase obosiru, totamomanyeti, gose totabwati oboroso bw'omochaki bw'okwegena oko gwaito, kore ororo, korabeo goika kare na kare. Naki ekogera twasirire? Ngosira ore, ngosira ore, gosira korwa ase Yeso, kona gosira. Naki amariko amachenu agoteba? Romans 10:17. Aki onde tanyoreti? Ase ayio, okwegena nigo kogocha ase enchera y'okoigwa, na aye tokoigwa. Haleluya! Nari tokoigwa ogakorwa ase ring'ana riang'o? Igo ng'a okwegena kwago nkogokina onye toraigwe ring'ana riang'o? Kristo tokomomanya onye toragende ase gento kieke? Naki ekogera togotebigwa ng'a eri nering'ana ri'Omonene rire moyo kobua omoyio araria, rikonacha chinengo na gwata gento kieke? Kwamanyire konyora chingaki echi twaikeire twabeire chimagamaga, omonto iga abwate ebuku esimi ime, abwate ogotera esimi ime, aremete ng'a bono ebuku nakorete naki? Ogotera nakorete naki? Aye omwalimu ateba bono, onye nomwana kwamanya komogorera esimi enene rero chiredmi nchire o 13, chiachire rero chikare mpaka irenga? Chikare mpaka gochia moino moino, tari boigo? Kwamanya kogoka ng'a kwaeire omwana egento ki'obogima kegochia komokonya kebwate espeed yokoigora ogobrowse na edagika eyemo, kwoebete, eri nering'ana rire moyo. A practical example, momura ominto namenyete iga aria etown, embura egatwa, Ekero yatwa enyinge, egaata enyasi, egasoa nyomba. Abwate akabuku aka ka Gideons aka ka New Testament, nakwo karenge emesa igoro. Abana ba Nyasae, amache agaeta akabusa ebinto, agakuna kera egento, lakini buku eri tekuniri. Kwamanya konyora ntwe togogete ng'a ogotera bono mpaka omonye omonto omuya o Yeso rero twairanire twabeire bori chimagamaga nateba gaki tari bo? Obwatete esimi ng'a nere ogosoma ebuku korwa ororo, moyo ore? Moyo ore? Ebuku ekonyiha na amache, ng'a nebuku okorete naki? Mokungu oyomo tokogenda eretreat ekero twaika ororo abwate abwate esimi gete engiya iga buya iga, eipad abwate iga, bono nere aprepaire amarandi abegete enchera eria gwa my sister gwatebete ng'a okona kwabusa. Naende rero buna twasesenigwe ebichare ebi twariire ekabichi ebi bwekire abukato, okonyora bikinete bire ebiya igo, ogoaka kararesi bono bikonya goshine eh, noroche eng'encho eye. Riria aikire, twaterire ogotera okweng'e, otenenire tochake korandia, esimi eria ekahang'a. Naende kumia, amarandi aya aye, iga ayaprepete korwa AI. Emineti ng'a kera egento nonya nigo angiakorete naki? Agateba abana ba Nyasaye totere, karangeria ekwaya, karangeria gento nkeiyo akoa abanto ki eke? Abana ba Nyasaye. Na abwo nabwo bachire, bare nerang'o, bare nokogania, igo tindateba ng'a esimi iga ekorete naki? Lakini naki tokonyetumeka? Inaki ere? Twatigire, gaki yaya, nsomere Jeremiah sita kumi, naki amariko agoteba? Jeremiah sita kumi, naki egoteba? Jeremiah sita kumi. Ing'o ngokuurera aigwe ekero nkomotebia? Ning'o ngotebia aigwe nekero nkomokuurera? Naama! Amato abo tarogeti, aha, tibari konyara gotegerera, gose amang'ana y'Omonene abeire echeche. Amang'ana Omonene akorire naki? Bono omokumeti ng'a omokungu oyo ikarakwana, inche ngokwana nde ng'ende. Igoro na nse yabeire gento naki? Amang'ana Omonene abeire gento ki eke? Alafu tibari koigwa, tibari kogokigwa naro, mbari kogokigwa naro, aha. Ase ayio, bono Nyasae oichoirwe nendamwamu, ee. Nyasae orosire ase ogotanga endamwamu, naki ekogera atebete ng'a obey and disobey, yaani ndoche ng'a Nyasae omanyete yaani ni kama arange bono konacha ekina gose tayari anachire ekina, ekiagera bono ase atigaretie okorire naki? Orosire. Nki yarenge tokore? Amariko iga agototebia naki, keria okworokereria omwana, nonya nekero agokina, tagokora naki? Takogetiga. Twaire abana baito high school, buna chingaki echi twaikeire, tari euniversity yoka yabeire obokong'u, inche bono ngoteba baka high school. Moroche buna bono abana baito baikire korwa grade ten gotira buna bare kogenderera, baka nonya na aba bare grade one, two, three gotira gochia abwo abana ba Nyasaye. Abana baito nonya nogosaba, re nkagenda efamiri ende ngotebi ng'aki tiga tokore devotion tomanye koragera. Akana akamo riria twabekire amarwa inse kakamanya goteba ng'a gwasaba amasabo ameng'e. Akana kabwate seven years, yaani chinguru chikambora Lakini ekero nacha koirana baadaye, nkaba igo naende na ekero twairetwe buna bono tore igaa, roche buna bono tomenyete iga, nabo twairetwe iga. Ekero bono nairana ngateba ng'a goika ngo observe omwana oyo, manye ng'a nki kere eproblem. Kumbe aka katoto karitekwa kakiwa na miaka mbili, tari ere ore. Miaka erenga? Ategetwe kare, ara nse yaye. Miaka erenga? Miaka ebere na nogokwana omanyire gokwana, but alitekwa akiwa na miaka ngapi? Ekero bono eri tore ororo, nari toire ribaga ase ogosaba ngate ng'a bono nikuwasha moto. Bono nomorero togokora naki? Bono nomorero, mpaka agacha goika agateba ng'a mami yangu acha nikuambie, inche tindi ense eye, tari inche oria okorete naki? Ngai tore abana ba Nyasaye, tari aro nabwate, Nyasaye abasenie ase erieta ria Yeso. Bible study yaito. Iga ekorwa ase amariko aito amachenu. Naende nigo egotoirania ng'a chingaki chi'omoerio inki kere naende inki totakeire tokore. Ng'aki gose tora identify the remnant. Kwanza narenge koboria, eremnant ninki? What is a remnant? Egento gekorete naki? Nki gekogera egento eke kebe egetigari? Goika engaki gete, gose oetere ase gete, gose amang'ana gete abe buna chikaramiti gete, ekero egento eke getigari kemanye gokora naki? Kemanye koba left over. Like now, ekero tokoirana ase amariko, ntobwate engaki buna eya Sodom na Gomora, ekero omochie oria ogosirigwa, abanto mbasireti barenga? Bonsi. Abanto bake mbakorete naki? Engaki ya Nuhu, banto bonsi mbakoreti naki? Mbasiriri, mbatigarete bake. Bono naro ayio twareteirwe chingaki echi iga, togotebigwa ng'a inee, abatigari ba Nyasae mbare ororo gose? Ekiagera korwa chingaki chiri gocha gocha ekero tokoigwa omogano bw'Abaisraeli, igo togotebigwa ng'a ntobwate Abaisraeli ba kemoika na Abaisraeli bare naki? Bare physical. Ntofauti ki ere gati y'Abaisraeli ba kemoika na Abaisraeli bare naki? Bare physical. Egere tomae go define clearly ring'ana eri gati remnants, naende aba barete remnants ab'omoerio ng'aki bagochi koba naende naki bare. Omorandi ominto, ng'aki toranyare gotofautisha kati ya Abaisraeli ba kemoika na Abaisraeli ba kemobere? Tari boigo? Physical. Is it? Yes, kemobere, ase naboigo. Naki toranyare koba divine? One. Mhm. Mm. Ba Nyasaye. Mm. Abaisraeli. Mhm. Mm. Teiyo. Mbuya more abana ba Nyasaye. Ekero togendererete koigwa, bono intwe tore Abaisraeli ba gento ki eke? Ba kemoika. Inee! Nekeene ero ekero okwerigereria, nore Omoisraeli okemoika? Imbwa ki chire ase Abaisraeli ba gento ki eke? Bakemoika. Amariko iga agototebia buya kegima ng'aki Abaisraeli bakemoika mbari bairanereire amachiko na oborori bwang'o? Bwa Yeso. Bakomoimokereria Yeso igoro ase ekeene na gento ki eke? Nomoika. Embwa eye yabo, baria babwatete amachiko arenga onsi ang'o? A Nyasae. Tari baria babwatete erimo, aya kianda takoreti naki? Gose babwatete kianda, erimo riria rindi koreti naki? Naki ekogera togotebigwa ng'a egere tobe abaikeranu, Abaisraeli ba kemoika, baria banchire koganya goika chingaki chi'omoerio, igo tokobwata amachiko arenga onsi aya Nyasae. Naro are egechunchugo kegocha gotogambia goikera omoerio bw'Omwana-o-mwanyabanto agocha, nonya nkere riso ekero rikomorora, ng'a ase baria bagochia kogoka na gotera ogotera kwa Musa na Emanwa y'Eng'ondi, batari kwegerigwa kende gionsi, mbaria babwatire amachiko ang'o a Nyasae onsi, basibigwe namanyinga y'Emanwa y'Eng'ondi, nonya nkemoa kia bibe binde getakoreti naki? Haleluya! Naki tweareganirie ang'ana, chimbwa chiaito naki chire ase engencho y'Abaisraeli aba iga bakemoika abana ba Nyasae. Gochia inse yamanya gototebia iga, Abaisraeli aba iga mbari bare abegenwa ase kende gionsi bagokora naki? Bagokora. Oboamate bwabo nigo babwate okobwatana kwa ime amo na Yeso Kristo. Haleluya! Imbwa ki chire ororo ase abegeeni gose wanamazario be chingaki chia Old Testament? Ekero twarigereria babo Sodom na Gomora, twarigereria babo Nuhu. Naki gekogera bagosirigwa? Ase engencho barabwo banchete na kobwata amachiko a Nyasae na koba abegenwa, ekagera bagatigara. Haleluya! Igwa, ng'aki amariko akogenderera gototebia, Mbari bagochigwancha bono intwe aba b'amatuko aya, togochigwancha Yeso Kristo amo nenchiri yaye. Naboigo togochi koba abe abaigweri ase kende gionsi togokora kobua mono komobwata Kristo buna omobori bw'obogima bwaito. Haleluya! Romans 9:11 Warumi tisa kumi na moja. Eyio nembwa y'abatigari ba kemoika be New Testament. Warumi tisa kumi na moja. Naki amariko agoteba? Mosomi taiyo. Tisa kumi na moja Warumi. Mariko takoreti naki? Naki agoteba? Mm. Eh. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Omoroberio o Nyasae bw'ogochora oro goika okore naki? Ogenderere, tari buna abanto intwe tokorete naki? Totigareti. Ekero Nyasae arorire obwegenu bwao, ere nigo akogochora na gokobekera ekemanyererio kia boikeranu ase erieta riang'o? Ria Yeso. Igwa, ekero togendererete korigereria chimbwa chi'abatigari aba iga, aba bono iga ba rero baria banchire gochia komoganya Yeso Kristo ase engencho y'okoirana kwaye eria kabere. Ekero tokoirana ase amariko amachenu, nigo tokorigereria ng'a remnant, the remnant people, be chingaki echi iga chi'omoerio, chimbwa chiabo ritang'ani ekero okobarigereria nabanto bamwanchete orori oyo, Nyasae, bagancha nabanto bang'o? Ba Nyasae. Embwa yende ya kabere, nigo bare abanto bakoigwera na kobwata amachiko a Nyasae onsi. Embwa ende ya gatato, nigo batigarete koba abegenwa nonya nekero bagoba persecuted, eh, bago, ekero bagochandwa. Embwa ende y'abanto aba iga baria baganyete ogocha kwa Yeso, nigo bagendererete korigereria chimbwa chia Kristo, nigo babwate embwa ya Yeso Kristo korwa ase egetabu gia John 14:15, Embu y'obwanchani, embu y'ogoika abande ang'e, embu y'ogosibora, embu y'okogwenia, embu y'okobogorerania baria bamoitabire Yeso Kristo buna omobori bw'obogima. Naki gekogera togotebigwa ng'a toiranere orori oyo? Nyasae. Naki twarangerigwe tochore, twanche, egere tobe wana matengenezo. Gose baria b'amasario ye chingaki echi iga, twamwanchire Yeso, toganyete tobekerwe ekemanyererio kia Musa na Emanu y'Eng'ondi, ekero togochia gotera ogotera koria kw'obobui, totabwati kemoa kende gionsi ase erieta ria Yeso Kristo. Yamanya koenderera gototebia iga, Embwa yende ere ororo ase abanto aba iga, nigo babwatete oborori bwa Yeso. Gaki korasoma Yohana 14:15. 14:15, John. Kamoranyanche, namobwate amachiiko ane. Naende kende ngekoreti naki? Ase baria bamwanchire, abatigari be chingaki chi'omoerio. Na ekero togochia komwancha Kristo na kobwata gento ki eke? Nomwanchete Yeso? Mbuya tore abakungu na abagaka ba Yeso igaa? Ntomwanchete Yeso ekeene? Ntomwanchete amaene pi? Igo tore abaya tomwanchete ebikoba, lakini ogokora gwaito okore naki? Nigo korare. Omorandi ominto oruga iga, iga ateba ng'a baria babwatete amachiko a Yeso, babwatete oborori bwa Yeso na gento ki eke? Namachiko a Nyasaye, tari boigo? Ekero obwatete oborori bwa Yeso, ndiria obwate embu ya Yeso, ekero agoteba ng'aki, Rosia enchera, onchoka, genda ase ense yonsi, morandie enchiri ase kera egetongwa, oyoregene na kobatiswa goika akore naki? Mbarenga tore iga iga, korwa buna January yachagete, goika buna twaikire iga, tokorere ekeene kia Yeso, gwatareire omonto oiranete magega korwa ekanisa, gwatareire omoboraka ore ase enka, gwatareire entakana ere asegete, gwachire nyagitari, kwarorire nonya nomorwaire, gwachire nonya nechela, korora baria basibire oo, ning'o na gokora moroberio onde bwensi korwa buna January yachagete goika twaikire iga. Buna women ministry, morai ning'o? Mbarenga mwanyorire? Mbarenga mwanyorire? Mm. Ba- Bairanire ekanisa? Nabwo bairanire. Naende kende, batareire, bairanire ekanisa, tari boigo? Lakini ntobwate enchiri ya bene, personal ministry, tari boigo? Ero mbarenge aye buna bene korwa kwabatisetwe, mbarenge kwaretire ase enyomba y'Omonene, nonya nigo aria ase inka ase ekenyoro ore, imbwa ki obwate ekoraga obonene bwang'o? Nki twakorire abana ba Nyasaye? Lakini nao tore buna baria be chingaki chi'omoerio abatigari toganyete Yeso akore naki? Yeso taracha. Naki ekoera agoteba ng'a rora, ninteneine gesieri gokora naki? Oyoraigwe eriogi, Inee, kwaigure eriogi? Twarigure ring'ana, Yeso ere omotoria, randia ring'ana onsi, Yeso ere omotoria, rirarie ring'ana eri, ense nonya Igwera ogochika Yeso ero. Rituko erimo ekero nkorwa estudio, nachiete gokora recording, estima ekagenda, ntigareti ogotera kwa omoerio, estanza ya omoerio nkore recording. Ekero estima yagenda, ngachandeka sana, nkachaka koboria Nyasaye amaswali omonene. Nomanyete ase ingo ching'are. Naende ekero nachaga iga amatera aya naye agokobaaka, nki gwanchera Omonene estima yagenda? Nkware kong'anchera nkore gaki chiteki konya chiatigaire inye chioka iga gaki nkore ng'ende Omonene. Nkaganya ngasaba, ngasaba sana estima eirane lakini tekoreti naki? Riria nanachire ekina, naringire ebinto biane bionsi bono ntaete gokora naki? Gosoka naikire gesieri estima egakora naki? Onye naye kwarenge nki kware gokora? Kware gokora naki? Nare koirana. Lakini ting'iraneti. Sauti ikaniambia fanya nini? Ngasoka. Ekero nasoka nagenda, kande nchera, narinire egari, eriogi eri gontebia ng'a yare koba rero ne chingaki chiago chi'omoerio kware koba ase ense ninki kware gokora. Nkategerera nkaboria kwani Omonene, ngai nakogoseiri? Naende egari egasuka. Naende rikang'irorera, yare koba rero ne chingaki chiago chi'omweri kware koba ase ense, inki kware gokora? Ngateba, Omonene, nagosororire, ng'a ogwancherwa rimo rioka. Ogotera koria natiga estudio nkore naki? Inche ngokore, onye gwanchire go koira obogima bwane, otige ndakore ogotera koria. Naende togasuka. Aa ekero togendererete gosuka, omogaka one nigo akong'ekerera esimi buna atana kong'akera rinde. Mpaka nkaboria ng'a nsababu ki yagera ngokora naki? Rero ebinto mbuya bire bori? Nkagenderera. Naende ngoika naende eriogi riria rikairana eraundi ya gatato. Ngateba Omonene, onye gwanchire koira obogima bwane, aa buna nde egari ime aa, oire obwane inche bweka, otige aba bare ime iga iga, erieta riago ribakwe. Naende nkagenderera. Ekero twagendereire embura yachakire gotwa, twaikire ase ngoika ndine egari ende. Riria ngoika narure ase egari eye nkorina egari eye iga, ngatenena ase yarenge eprobox, ngatenena bosio aria, ngatebia baria gaki embura yature, suka gochia moino ekogera iga iga mpara ndine. Oria akanga agantebia ronga korwa para moino. Nkamotebia gaki iga mpara chigari ngoeta chire nsukere akaanga, iga embura nkomenta ere. Ngacha agati, nkamotebia gaki nsukere, bakaanga, barenge babere boka egari ime magega, nere akaanga. Nkagenda mpaka ase ebuti magega, nkanyora ero nigoire ngatenena. Ekero natenena nkaborana rinde rionsi monto atari ime aa, akamosigo kane nabwate nkagenda ekona ime okoboko oko gwe driver ngakora naki? Ngaisaransa. Kanaisaransire aria, naende eriogi riria rigontebia, saba. Yare koba rero nerituko riago ri'omoerio nki kware gokora? Ngachaka gosaba. Kanagendereire gosaba nkirete iga esimi ngoakerwa tata buna oria na na nanywometwe igoro. Ekeene, omanyete ekero onywomire igoro okorota otu sana. Bono, ekero nkirete iga iga, embura eria yamentire yaikire yakorire naki? Yasirire. Baria bakamanya gontebia ng'a karue abwo, ninchwe isaranse aa, nkabatebia tindi gocha. Bono nkirete ime yane inde nobwoba, ning'anchete inche kotara na ebuku yane. Onde nobwoba, yaani ebirengererio biachire are ngateba Nyasaye igo otaete koira obogima bwane ntarakora ogotera koria kore estudio Omonene ng'anchere. Egari eria egasoka. Buna yasoka, ekagenda around, around ndatebe 200 meters korwa ase konya twarinire iga ase tokogenda, ntoraika. Egari eria bono egento gioka naigwete esauti ekondangeria ase egeshinde ekenene ng'a Lisian, omba! Omba! Esauti ya gatato, nkarora egesunte ntanakorora ense eye kegotubuna buna embura. From there, abana ba Nyasaye, egari eria ekachaka kororia, ekaroria. Lakini egento kere funny enough Nyasaye ekero agwanchire naende mobwataine amo nere, kwabwatire amachiko aye na oborori bwa Yeso, ekandoka para, egaturunkani baria, oyorenge bosiari aliumia vibaya yule alikataa, oyokomobwatia, egete eke ki'omogongo kegakora naki? Ngatigara ng'isaransete para, mbwatete emezigo na ebuku yane iga. Ekero nairana iga aria, babogorigwe bakoirwa nyagitari ninche ngotebigwa imoka togende araria. Nkabakania mbuyande. Baacha bankong'onta omotwe bamanye ng'a senses chiane mbuya chire bori, moranyore omonto oyo nkarakorete naki? Ekero twarusigwe omoaria, tokairwa nyagitari nkabatebia inche mbuyande. Nkarwa iga aria, bagateba goika mokorara nyagitari nonya ne chi x-ray moakwe, nkabatebia inche mbuyande. Bagateba hapana goika okorara. Bono ekero toraire aria nyagitari, chiabeire nasabire ngotebia Omonene, ninki otagete manye ekiagera gwanchire onde taiyo okora naki? Onde taiyo oko. Tobwatane na Nyasae. Igwa, nkamanya konyora eriogi rigocha ogotera oko ng'a narigure ring'ana, Yeso ere omotoria, randia ring'ana onsi, Yeso ere. Bono ekero ogotera oko kogocha nakwo gokona korora ime yane, nari riria naigete ngakora naki? Nkarima. Bono senses chiria chiane bare kona gontebia chiakorire naki? Bono chiachire. Ekero narima nkaba, nkaba, ekero ngocha gotaboboka, igo natabobogete na esauti eria ngotera ng'a yare koba rero ne rituko ria omoerio, kware koba moyo ase ense inki kware gokora, keria kware gokora ndero ore na ibaga, tomanyeti chingaki chia osemeria Omonene, tomanyeti chingaki chia osemeria Omonene. Ekero ngotera ogotera koria, abanyagitari bagacha bagansara onde bakoboria ng'a nki giakora naki? Oyo okwete okorire naki? Kwa abana ba Nyasaye. Komanoka ikomi na kianda, soma. Naki amariko amachenu agoteba ikomi na kianda ikomi, naki amariko agoteba, ase baria babwatire oborori bwa Yeso, Baria babwatete oborori bwa Yeso, igwa, naki amariko agoteba? Testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Haleluya! Ng'aki oborori bwa Yeso ase eng'encho y'abanto baria bare abatigari, mbaria bakobwatia ebimanyererio chi the prophet of gi prophet of gi prophetic gifts. Baria babwatete bakoba guided, the remnant is guided by the prophetic gifts. Tari boigo abana ba Nyasaye? What are these prophetic gifts abana ba Nyasaye? Morandia. Nchiri chiechi? Ase baria babwatete kulingana na Revelations, Revelation 19:10. Eh. Eh. Mhm. Yes. Mm. Noborori bwang'o? Bwa Yeso. Bw'obobani. Bw'ekeene. Ogotooreka. Naki gekogera togotebigwa ng'a Omoika okwanire buya ase amang'ana agokora naki? Akoigweka. Oyorayabwate nabe naki? Nabe moyo abana ba Nyasae. Inki twanchera goisaransa na kwondocha bosa igo, totari nogosemeria, na Yeso oito nare moyo? Naki togoteberigwa ng'a ring'ana ri'Omonene netaya ekomoreka ase amagoro aito agokora naki? Amagoro aito agotara. Lakini nao tore, nonya nogosoma ring'ana ntokoreti naki? Tobwati chingaki. Kwamanya kong'ainereria ng'a nesimi obwate ebwate ebuku, riria kwaigoire otagete gochaka gosoma, emessage ya tiktok yakora naki? Facebook yakora naki? Mpaka eria oria omosani oria orogoro na maate yakora naki? Riria yachire gwateba ng'a tiga ndarigererie onto eprocess birecha buna are omong'aini, oabusa ebirengererio biria biogosoma, ochaka gokworokia amang'ana aria amaya akorete naki? Twamanya goteba ng'a na abakristo tore toganyete Yeso akore naki? Ndi Yeso agocha gocha abana ba Nyasaye. Naki gekogera ase baria abatigari bamoganyete Yeso Kristo achie gocha, oyogochia koba embori y'obogima bwabo, nigo togotebigwa naki, The message of the remnant church, God's last appeal to every tribe, nation, language and people. Nogaria ekero togosoma Revelation 14, tochakere 6, enchiri y'abamaraika barenga? Batato, momaraika bwe ritang'ani iga agoteba ng'a moiroke Nyasae na komotogia, ekiagera ensa y'okogambia kwaye yakorire naki? Yaikire. Ng'aki tokomoiroka Nyasae? Proverbs 13:8 yamanya goteba okomoiroka 8:13 yateba ng'a okomoiroka Omonene nokogecha gento ki eke? Nokogecha kere ki? Nokogecha obobe, na obobe obo mborobio obo, oboenenu, na amang'ana ande akorete naki? Are ororo. Lakini noo toreme amasitengo mangarara, omokungu oenenete, aenenete buna oboba bwa boganda. Aenenete, tari konyegerigwa. Eh? Omogaka noro agokorigereria eriso buna ekebunguo ki'egoti. Tobwati gento oranyare komoeresa. Abwo mbaria toganyete Yeso akore naki? Tore ororo tobwate ebinyasae togosasiima, kera oyomo ekorerete akanyasae kaye. Naki eke nonya na Ezekieli agoteba ng'a ninchu ngotebie, akomorangeria ng'a bochore enyasi, rigereria ebinyasae abanto abwo bakorete naki? Abakungu nao baisaransete baereretie hekalu y'Omonene gento ki eke? Amagega. Togocha mpaka nebimoyo ekanisa ime, nonya tore mpaka namaebi, otagete kobekera abanto b'echurch board ekina kiaye ekero gekogambwa togokora naki? Tobase kogamberwa bobe. Naye ore okona gotakuna egento buna ne polygamous, lakini namaebi okokorete naki? Bwata abana ba Nyasaye. Igwa, banto abaenenu, moiroke Nyasaye, na komotogia, ekiagera ensa y'okogambia yakorire naki? Mosasime ere, oyotongete igoro na gento ki eke? Nense abana ba Nyasaye. Naki ekogera ase amachiko aya ikomi agoteba inche ninche Nyasaye oino, titotwara gento ki eke? Binyasaye mbirenga tweroseiri twamotigire Nyasaye. Naki ekogera John 3:16, 17, 18, 19 agoteba gochia inse ng'aki? Ase eng'encho babwate barenge ime y'omosunte, tibachigwancha. Koba ime yaye, bakaanga omobaso, bagancha omosunte, ekiagera ogokora kwabo nigo kwarenge okw'omosunte. Barenge gwancha omobaso oyo, igo barenge gochia komorekwa nobonene boria bwang'o? Bwa Yeso. Bakaanga ekeene kiang'o? Kia Yeso. Momaraika o kabere nigo agoteba ng'aki nere, Tama korwa araria, tama korwa Babeli. Lakini rika ri'ogotama noo togasete kobuta araria, noo tobutete, noo tomenyete, noo toisaransete, noo torosetie ebiteni nyamagoro atato, noo tore buna ekemincha gi'ensagara eria enyerere endabu, noo togwete tokomigereria, ntotageti gokora naki? Ntotageti gotigara. Naki togokora abana ba Nyasae? Nyasae abasesenie ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria. Mochenu Tata Nyasae, aye nomobui, aye nomwegeni. Sisi kama wana mazario Yeso Kristo, tororere amaabera, taogwancherwa ase obosio bwao, tokoiroke na kogosasiima aye Nyasae bi'ekeene na Yeso Kristo gwatomete. Tobwati chinchera chiao, tomenyere ekeene kiao. Tobarerie omobaso oo, obuya bwago bomenye amo naintwe. Toe ribaga Yeso, gaki ekero okobekera abagi ekemanyereri, Tata, tototiga. Twanchere ase kera ring'ana. Monene obuya bwago bobe amo naintwe, togenderere gokina, tokogwenere, mobaso ogo otomorekere, mobaso ogo otogitere, mobaso ogo otorae, gwancha kwao gokoreke, ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria. Amen. Kwa nini kumwacha Yesu ndugu yangu, ili upate vya ulimwengu? Navyo vyapita haraka upesi, kwani hujui vyatoweka. Yesu ndiye tajiri wa matajiri, njoo kwake uonje utajiri huu. Simwache Yesu muweza wa yote, rafiki wa marafiki ajua haja zote za moyoni, mbona niende kwa mwingine? Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda mdhambi. Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda mdhambi. Jewe wahitaji mibaraka ndugu, mfuate Yesu uonje raha yake yenye manufaa na yadumu milele, kwani hujui yeye wa vyote. Sifuate ya wasiomjua Yesu, wategemee au nguvu zao, misingi yao michanga mitupu, muda tu watabomoka. Jenga kwa Yesu msingi imara Ima, mbuya mono ase eng'encho gwatonire korwa emambi, na goika goika bono marogoba Nyasaye. Bono nokwabera amo na intwe, ko twachagete Nyasaye chikambi echi rituko ria igoro, kwanyare koba kogotorendera amagima aito, monene one erinde tonyare koba tokorokia obuya bwago Nyasaye. Bono gwatotomire tore amang'ana aya iga, goetera ase ring'ana riago Nyasaye. Torerekanire ase eng'encho intwe ntori abaya, nigo tore abanyabe togosaba ng'a twabere, na Nyasaye ekero tokorwa amang'ana aya iga, arorekane koba ayago tari ko tarorekane koba ayaito Nyasaye. Bono tiga ogwancha kwao koreke korwa togochaka goika tokore, goetera ase erieta ria Omwana Yeso Kristo oyore Omotoria. Amen. Mbuya mono, igoro ngokwanera twarenge igoro ya ebinto yaani digital, ebinto buna biakore ki biachire ase ense eye. Twasomete egetabu kia Danieli, kiare goteba ng'a bono Danieli ogotebiwa kora ki? Umekeria ebuku eye iga. Tokamanya gotebiwa ng'a bono ase aywo, chisemi chinyinge nchikore ki? Nchimenteke. Echianyare koba chikomenteka, abanto banyare koba bakorosia ebinto ebinge, bianyare koba bikong'usa mwanyabanto korwa ase. Obwamate amo nang'o? Amo na Nyasae. Tokarigereria tokarora ng'a ebinto binga buna ebio, buna chitivi, chiredio, gotangasire amang'ana are amakong'u, ne chisimi. Tokamanya konyora ng'a bono ebinto ebi bire digital bianyare koba bikoira ebirengererio biaito. Nigo togotebiwa ng'a mwanyabanto igo bakorerekana kemobere, lakini ebirengererio mbakoreti ki? Tibaiyo. Ase eng'encho ekero ore ase esimi, nonya mbono buna madam arenge koegeria iga iga, nabo okonyora ore oo nonya eki agokwana tokoreti ki? Totegerereti. Yaani tokorerekana ntore iga iga, lakini ntokoreti ki? Ntoiyoke ebirengererio. Noyio nomochando okorekana obeire omonene, naende obeire omobe pi. Naki totari gotwarera chingaki chi'ogosoma nonya ne ring'ana, ntori gotwara chingaki chio chiogo chi'ogosaba, ntori gotwara chingaki togoikaransa ne chifamiri chiaito, twanyara koba togokwana ekero ogwancha kwa Nyasae. Tokomanya korigereria amang'ana igoro, are gokwana ng'a bono, ring'ana rinene riagokwana ng'a when knowledge increases, Inki gekoba? Families of faith in digital, ase chifamiri chi'egekeresto ninki chigokora? Togatebigwa ng'a ase chifamiri echi chi'egekeresto abanto yaani togatebigwa ng'a bono ebinto ebi bia digital tibikonyara koira ribaga ase obogima bwa mwanyabanto gose ase chifamiri chiaito ekero Nyasaye akorete ki? Are ororo. Twatebetiwe ng'a chifamiri chi'ekeresto buna chibwenerete koba, Oboererani mbotakeire koba obuya, tonyare koba togokwanerana ase chinkwana chire chingiya, na omochandoko obeire, naki tobwenerete koba togokora ki? Tokoyosorufu. Naki bweruete aye omonyene gochia ase oboamate bwage amo na Nyasae? Naki togosanga ring'ana riaye? Naki togosaba amo? Togateba ng'a bono gokora ayio onsi, goika tobeke Nyasae ase chifamiri chiaito, abe omochaki ase chifamiri chiaito, erinde anyare koba kagotoraa ase oboamate obo goetania mono, tonyare komanya buna toratumeke ebinto ebi iga. Ntwatebetigwe ng'a ee nebibe bire, lakini ntori kobianga ase eng'encho noo bikorete ki? Noo bire. Tokamanya koborwa ng'a bono nchera ki torabitumeke. Abwo twachire ase rituko riare rigakare gokwana ng'a Principles for strong families in digital world. Ndatebe ng'a principles, totebe na amachiko ase chifamiri chia bono, ase ebinto ebi iga biakorire ase obogima obo iga bore digital. Okwo ng'a obogima bono bokorete ki? Bore digital. Ase omosae agoteba ng'a your dress your what? Your choice. Yaani ochorete obogima bwao komenya na omoguso ki? Bwense. Ebinto ebi bionsi igo biachire ase eng'encho y'ogotorusia oboamate amo nang'o? Na Nyasae. Mbiri biya igo, lakini twairire amagima aito, yaani toechwarete, tomenyete, togoteba ng'a bono gose twabinyora. Ne chingaki, abande bagoteba ng'a bono omanyete oyio agokwana ase eng'encho noyo o analogi. Bono Nyasae noyo bwa Nyasae naro obwa analogi, noyo o digital. Nyasae tobwate noyomo, na nere oyo togosasima, nere togosoma ring'ana riaye, ekero tomanye ekere ogwancha kwaye. Twamanya gotebigwa ng'a ase chifamiri echi iga, chimoirogete Nyasae, chi principle nchire ororo. Twakomanya goteba ng'a technology creates opportunities for ministry, obokoreri. Twamanya gotebigwa ng'a nonye na ase amasomo, chiopportunity nchire ororo goetera ase ebinto ebi biabeire digital, yaani ase abare bagochitumeka buya. Twamanya gotebigwa ng'a ase ogosoma ring'ana na ase ogosasima, ng'a families can use bible application, online devotionals, video calls, yaani ase ebinto ebi bia ekerero mono ase chisimi na ase chilaptops ntwatebete, abanto bamaete Nyasaye ngotumeka bare ebinto ebi iga ase ogokora ki? Ase obokoreri nonye na ase ogosasima. Tokonyora ng'a nonye na ase chikanisa nonye na amatangaso nigo agokora ki? Agocha ase enchera ye chisimi echi online. Twamanya konyora ng'a nonye na ase ogosomera ebinto ebi naende ngokora ki? Ngotokonya bire. Twamanya konyora ng'a nonye na ase okogamba ne chifamiri nabirobio ngokora ki? Ngotokonya bire. Bono buna esimi nabo ekogokonya gokora ki? Gokwana na omonto bware. Ee, togateba buna ebi bire ki naende ase nare bigokora ki? Bigotokonya. Bono, twamanya konyora ng'a eprinciple entang'ani ere yagoteba ng'a. the opportunity principle, technology creates opportunities, ee nkonyora tore ribaga eri rio rio riobokoreri. Bono, obokori nabwo obo twanyora ng'a chisimi echi naende ngo ngotokonya chire, nonye na ase okorandia, nonye na ase emeremo tore, nabo okonyora rero nonye na egasi nabo gwa apply online. Nonye na ase esukuru gwa apply online, kwanyora ng'a ebi chisimi echi naende chiakorire ki? Chiatokonyire. Chilaptop twachitumeka nonye na ase ogokora ki? Na ase ogosomera. Echi buna bono abanto twanyora ng'a mpaka nonye na abare primary, okonyora bagoteba buna echilaptop bakorete ki? Baganeti. Ebi na ebinto biachire ne chingaki echi tokorete ki? Tore. Nebibe bire, lakini naende ase nare bigokonya omokristo, yaani ekero obitumegete ase enchera ere engiya, tari ase enchera ere embe. Eprinciple yende twatebigwa ng'a the human and divine method, yaani ase omwanyabanto, naki oranyare koba kogotumeka ebinto ebi. Technology cannot replace, yaani ase bono ebinto ebi biabeire digital, mbiri konyara koira ribaga ase amasabo. Nonyare gosaba na etibi? Etibi negosabere? Goika aye omonyene bweru, aye omonyene gokwana amo na Nyasae. Tokonyara gotebia etibi ng'a bono tokore ki? Tosabe. Yaani binto ebi mbikoira ibaga ase oboamate bwago na Nyasae goetera enchera ya ki? Yogosaba. Twamanya gotebiwa ng'a family worship, ekero mogo mogosasima gose mogosanga ring'ana, motebie ebinto ebi bono tokorere? Ntore amo? Nabo ndoche mobwate chimia rero nabaya more, nabo motegererete, Nyasae tiga abakonye. Tonyare koba togotegerera. Bono ebinto ebio mbikonyara koira ribaga ase enchera aye ogokora ki? Ogosasima, gose enchera mogosanga ring'ana ria Nyasae amo na efamiri yago. Twamanya gotebiwa ng'a personal discipleship, naki okwerwa gochia ase obokoreri bwa Nyasae. Binto ebi bono mbigocha bikore ki? Bikore emeremo ya Nyasae. Naye omonyene orakore ki? Orerwe. Goika otenene buna nteneine iga okore ki? Okwane. Ng'a naye ntome gotebiwa ng'a the work of the Holy Spirit. Bono Omoika Omochenu, ebinto ebi bire digital, mbikwariganerie Omoika Omochenu? Mbikwariganerie. Goika aye omonyene bweru, naende togotebiwa ng'a goika bweru nokwegena, na gotiga bionsi biria omenyerete bi'omosunte, ekero warigania Omoika Omochenu, Bono omanye gokora ase enchera okorete ki? Obwenerete komenya. Ng'a bono naende nonya tokonya koegerigwa amang'ana aya, okomenya gwaito, togoteba nabakristo tore, ntwo ntoraira chingaki chi'ogosaba Nyasae, egere arusie bionsi biria tomenyete nabirobio bitari komobaka, tonyo yaani Omoika Omochenu osoe onyore ase arabwo ogosoa, erinde tonyare koba togokora amaronge ayakomobaka Nyasae. Omoika Omochenu, oyore omoraai, ogotworokereria, noro otamenyeti amo naintwe ase engencho ogogocha onyora, nigo tochafugete, ntori koywarigania, ekero osoa ase tore, otworokererie. Tari ogwancha kwao oranyore omenyete ase ebibe, na ase engencho otaramoitaba Nyasae, otaramoitaba Yeso Kristo asoe ase obogima bwago, bwetigane ase ogosaba, na ase okwarigania Omoika Omochenu, goetera ase enchera y'okwegena, erinde Omoika omanye gokora ki? Omanye gosoa okworokereria. Aye omonyene tokweorokereria, tokonyara kwera. Togoteba ng'a Omoika Omochenu oro twatigeretwe okore ki? Otoraa. Lakini toiyo, ase eng'encho ogogocha onyore ase, nigo are achafu, tori gosoa ase achafu. Ntwetigeti ase Omonene. Bono twamanya goteba ng'a bono nomoika oyio omochenu tokoba ribaga ri'ebinto ebi, yaani ebinto ebi mbigokora, mbikoira ribaga ase okwarigania omoika omochenu. Eye principle number two, number three yamanya goteba ng'a the glory principle. Glory, okoa Nyasaye obonene. Ng'aki orae Nyasaye obonene goetera ase ebinto ebi iga bono? Twamanya gotebiwa ng'a does this glorify yaani before using any technology ask do this glorify God? Ekero bono ogotumeka chinchera echi chi'ekerero nkomoachire Nyasaye obonene koreboria. Ekero ogotumeka gose na etivi yago ase enchera etabwenereti. Nkomoire Nyasae obonene? Does this strengthen family faith? Ebinto ebi nkwaga nkoreta bire okoagacha kw'oboamate amo na Nyasae? Okwegena, yaani mbiagache ebinto ebi, mbiagache obogima obo twamenyire bw'ekerero, mbwagache oboamate bwaito amo na Nyasae? Does this help me become more like Christ? Ee. Mbo bono obogima obo bore digital, na ebinto bire digital, mbokore ki? Mbogokonye korosi koba buna Yeso Kristo? Etogotebigwa ng'a Yeso Kristo nere tobwenerete gokora ki? Kwegi. Ng'a bono ekero oranyare koba ko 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 yaani gokorigia oboroti bwa igoro, oro oyo oranyare koba gokwegi Yeso Kristo, oyio ochete agakora bionsi ebi togosoma bono, erinde tonyare koba tokwegera korwa asare, tonyare koba togotara buna are gokora ki? Buna are gotara, tokorere abande buna are gokora ki? Are gokora. Kende nkeiyo kegosomwa korwa ase Bibiri, Yeso atakorete ki? Atakorete. Mang'ana taiyo amentire, gose arusire. Bono naki togotebiwa ng'a tonyare koba togotara buna abana ba Kristo, tobe buna ere. Ng'a nkomotangasa tore, ngokora tore bionsi koa Nyasae obonene, ng'aki okoa Nyasae obonene? Goetera kworokia obonyasae ime yago, naki omenyete, naki ogosasiima, naki ogokorera abande, naki bweanchete, naki bwanchete abande. O eyio nere eraorokie embuya ya Yeso Kristo. Twamanya gotebigwa ng'a esababu enene togokorera ebinto binga buna ebi, strong families use technology intentionally while keeping God as a center of every digital decision. Bono togotebigwa ng'a ase chifamiri bono chimoirogete Nyasaye, bagotumeka technology mono gokora ki? To keep God and at the ce yaani nkoa bare Nyasaye ribaga ase obogima bwabo ekero bagokora ki? Ekero bagotumeka buna ebinto ebi iga koorokia obonene bwa Nyasaye. Twateba ng'a abanto mbare bare ase chigurupu chi'amasabo, goikerana rero nase enchera ya ki? Y'emitandao. Okonyora mogoturana, gose ngoetera esi emessage mwarikerana, mwatebani toboke chinsa gete tokore ki? Tosabe. Mwatebani rero tokore ki? Toumerane ase gete, tomobake Nyasaye goetera ase enchera y'amatera. Yaani ebinto ebi tiga bono bibe enchera eyemo y'ogokora amang'ana amanene ay'okomobaka Nyasaye, ay'okworokia obonene bwaye. Tari ase ogokora ebinto bigokogokia aye omonyene na omong'uso bw'ense eye. Naki tware goteba ng'a ee nebibe, lakini aye buna omokristo naki ogotomeka ebinto ebi? Gose obogima obore digital naki okomenya naborobwo? Ng'aki aye omenyete? Igo okogenda buna ense ekogenda? Ee batebire ng'a bono ninche omobe, gose nense yakorire ki? Yabeire bo. Bono ense ki yaba bo naye yachire ebere bo. Mwarimu agoteba aria ng'a ense egokora ki? Egoikerana. Bono twamanya goteba ng'a ekero obobani bogoikerana, nintwe Abaadventista tokorokwa ng'a The Remnant Church, togoikerana. Nintwe tobwenerete koba ekiorokererio ekiya gochia ase abande, tomanyete naki ekanisa eye ekeene nere yabete entigari, naende nero Nyasae akorete ki? Atebete tosasime. Bono twachakire konyora ng'a nigo togokora ebinto mpaka twachakire korwa togoteba naki, gose abwo nabagosasima rituko. Abwo nabagosasima rituko, naende embuya yabo ney'ogwaseka obuya bakore ki? Barorekane. Mpaka twoboire, omonto agote gocha nonya na ekanisa omogoteba naki, tata nkoigwa onde ng'iche ekanisa eyio naki ninchera mokorigereria, inwe mwanye koigwa ayio? Mokorigereria bobe, yaani mpaka bono timbwati yanga ngiya ndabeke ng'iche ekanisa, ngocha buna nde mogokora ki? Mokondigereria. Mpaka ogoteba omonto naki, intwe gaki, inche tindarora eki gose ntwatiga, bono nabo ogoteba ntwatiga ekogera onye mbuya yarenge onsi tinkoreti ki? Timanyeti. Ntwatiga ntori korigereria, ng'a yaya pi, nkorigereria more bobe. Okorigereria oku nembuya ya Nyasaye. Okorigereria okwo nokw'embuya ya Kristo. Yeso, Yeso nkorigereria arenge omonto are gokonyana naki arenge? Etogotebigwa ng'a ere nigo are gokonya onde bwensi, abataka, kera aina ya omonto, na ogotenyara kwaye na okwenyara kwaye, ere nkobaikera arenge bonsi. Twabeire ekiorokererio ekebe, mpaka bono tokobuna ki, inwe korende gochia abwo sasima rituko. Gaki tiga ngotoe Nyasae obonene, goetera ase okomanya ng'a teremu na nchachi nkanisa ki, naende ninki ekorete ki, yatigarerete ekore ase ense eye. Tari yatigarete, egere ekore ki, eikeranie obobani. Bono naki ekogera Danieli agoteba ng'a moikerie ebuku eye, obo obong'aini obonge bw'ense mbokore ki? Bomenteke. Bwamentekire, naende ekemaene, nonya na ekero okorigereria Abaadventista, nabwo bakorokwa abanto yaani basoire emtandao mono, norigereria. Nkorora more bono amang'ana aya? Yaani tweanchete, tokorokwa abanto tokorire ki? Tweanchete, na ebinto ebi bono bia omong'uso bw'ense, naende noo tokorete ki? Noo tore. Yaani totang'aine kera egento, totokire ase ekanisa, naende nintwe abanyene togokora ki? Togosokia isiko. Yaani bono tore ororo na maabera, oroche omochando nyare bominto are noro, aye ribaga riago riokoraria Yeso Kristo nyare bomino ogokora ki? Okoraria. Bono enchiri eyio ng'ai egokoira? Togotebigwa ng'a enchiri ya Yeso Kristo, ring'ana riaye ribete aye ase amagoro ang'o? Amagoro aito. Na torirari ense yonsi, toikere abange, tobariganie ase ogotooreka. Lakini bono ayio twayatigire, nonya nase tokoumerana, ntori gotebana igoro ya Yeso. Igo togotebana naki, kwaigwete nyarebe eki kiamonyorete. Bono eyio nenchiri ng'ai egotoira. Ayio naro amang'ana twabeire tokorete ki? Tomenyerete ase obogima obo iga. Tome goteba bono ng'a, amang'ana anga buna ayio, tonyare koba yaani intwe buna abakristo, tito titotumeka ebinto ebi, gose titomenye obogima obore digital, buna ense ekorete ki? Buna ere. Morende oyomo akwana ng'a, ng'a enda neye endagera, na endagera neye ki? Neye enda. Yaani ng'a ekaisa kwanyenyora, shh, nokoria. Ebinto buna ebi nabio togotebigwa ng'a kora bionsi ase ogokora ki? Okoa Nyasae obonene. Amang'ana aria ararenge amaya sana, naende yogosegeta, ng'a kera egento gekore na ekerengo, tiga gokora buna omonto ore omoriri. Yaani aye, ng'a nonya okoria, nkwanyora eke? Shh, unapita tu na kila kitu. Onye nabaiseke, ogoeta nabarabwo, ase eng'encho gwakora ki? Kwabanyora. Yaani okogenda na emeng'uso yonsi y'ense, abande bagoteba ng'a bono rirorio gose mbono mbwate chingaki. Omorandi are goteba ng'a ng'a ogotebi nonye na omwaka onde ngokora ore ki? Ngoika ore. Nonya na amarwa noagakorire ki? Noakabeire korwa kare. Aye gwachire bono okonywa mpaka otagete konywa okwereranie, bono naye nonyakore. Kende nkeiyo ense eye iga, ogokora okore ki? Ogekore. Nabo biarenge, naende tari biago, aye teba na ebi tari inche biakorete ki? Biacherete. Togoteba bono ng'a tekinology, tegera tosarie oboamate bwaito amo nang'o? Na Nyasae. Totumeke ebinto ebi nonye biachire, chisemi chi'ense eye chiamentekanire, ebinto biarosigwe, naende biranyarekane ng'a nonye ngoikera iga, naende kende nkere kegocha gocha, kere naende unique kobua nonye smartphone echi twakora ki? Twatwarire. Ng'aki aye okobitumeka buna omokristo? Eri nario ribori. Naki okobitumeka buna omokristo? Tonyare koba tokomanya enchera ere engiya toratumeke ebinto ebi. Naki naga nateba ng'a naki ebinto ebi bono ase omokristo ase chifamiri chiaito, tiga tobitumeke ase okoraria enchiri ya Nyasaye. Rero nabo oko ogokwana na omonto, agotebi naki, gaki mbwate omochando ore iga na iga na iga, kwamotebia soma kebungo gete, kwanyora omonto osomire, okorire ki? Kiamokonyire. Bwata esimi eyio bono, omoshiriki oyomino omogosanga nere, kwamotebia yaya, Kora ki? Nobwate ecredit? Gose tiga mbeke? Tosabe, twasaba ase obwamo. Omonto nabe tagotebi ng'a oigure buya? Ogosaba ase okwegena. Tiga ebinto ebi bibe ororo, binyare koba bigotokonya ase enchera y'okorosia oboamate gati yaito nang'o? Na mwanyabanto, yaani na Nyasae. Torosie oboamate intwe amo na Nyasae. Ntonyare koba tok yaani ntong'usu nense, egere toorokie ogoonchoreria gati yaito ne chikanisa chinde, nonye tokonya gotebiwa ng'a ee inwe koragenda kora chinsa, noo tore, tobarore. Ng'a bo abande mpaka rero bagoteba iga, ati bono ng'ende ekanisa eyio, nyarebe karo. Lakini naye kogoteba ng'a ogende nyarebe karo okwo tari ogochora okuya. Bera ororo togoteba ng'a egari ere egarechi, na eyere parking esaregete nchikoreti ki? Nchibwekaini. Kore nyagitari, ngotwarore ogosemeria ng'a Nyasaye nagokore ki? Nagokonye. Ekero orenge ore egesero, tori gosaba, tori gokora kende, gwateba ng'a bono nindwarete, chibesa chimborete ngokora ki? Ngochiera nyagitari. Aye noyore nyagitari ng'a obwate ogosemeria. Bono ekero tore ase enyomba ya Nyasae, buna twachire iga, tobwate ogosemeria kw'ogotoorigwa ase erieta ria Yeso. Igo bono to togende ase chinka na ase ebinyoro, toranerie baria bande bare isiko, abwo baru berusiri moyo, bagoteba ng'a yaani onye Yeso ogocha, aye akoiroka ore ekanisa na obogundo bwago, tiga inche nkore ki? Mbere isiko iga iga. Tiga tobatebi ng'a tiga toonchoreri, intwe tiga toonchoreri, ekere tobe omong'uso omuya gochia ase abande bache ase ekanisa. Banyore amang'ana aya iga, gekogera nonye nabare isiko ebi emita ebinto ebi iga bire digital, obogima bore digital bokorete ki? Bore amo nabarabwo. Nabarabwo bamanye. Bono oyo otaramanya takomanya ng'a Nyasaye nancherete ebinto ebi bitumeke ase enchera ekorete ki? Ere engiya. Abana ba Nyasae. Igo ng'a amang'ana aya ase chileseni twabwate ase ebipindi ebi bia family life, mono amang'ana agokwanerwa na obogima bore ki? Bore digital. Igo yaani Nyasae ochikire amang'ana aya akwanwe ase eng'encho naroche ng'a akorire ki? Asiririe ense. Omong'uso obeire. Tware gotebigwa ng'a abanto bono bakorerekana basundoge yaani bakorerekana kemobere, lakini ebirengererio mbaiyo. Naki twagoteba ng'a nonya ase ogosaba, ogosaba, omonto aigwete ng'a kango gwakorire, akore ki? Agende na ebinto ebing'ao. Madam ngwateba ng'a omwana akogotebia ng'a chinsa gwasaba chinsa chinke, rero mpaka esukuru, omopastor omo nateba ng'a kenda esukuru gete akamanya goteba naki, if you want to come again, preach shortly. Buna ogo okogenda korandia okorandia ogotambe, aye bono mbagoteba ng'a morandigete into motagete, rande okwe ng'a ogende, bagenderere ebinto biabo. Rende nintenena ndandie amange, tokonyora abere agokonya. Karue ribaga ekero Nyasae anchire, omonto o Nyasae akwane, aye pi ki bibere biragokore ki? Biragokonye. Intokonyare koigwa ebinge, tigera na oyonde akore ki? Aigwe. Lakini riria erimo orabwate rigokonya ase obogima bwago, Nyasae nabe akoe ase ayio. Haleluya! Mbuya mono ase ogontegerera. Nyasae, ayande tokoigwa mpaka twegosa ase eng'encho torakomanya Nyasae. Bono twasabire ng'a Nyasae anchore Omoika Omochenu ogende gosoa ase tore Nyasae, onyare koba kogotworokereria, noigore chinkoro chiaito Nyasae, Chinyare koba chikoba chinyororo, naye tokonyara koba tokwegerigwa, tonyare koba tokoyaigwa na koyabwata, erinde atokonye ase obogima obo na obogima bogochia Nyasae. Twasabire bono Nyasae ekero togendererete amegerio ase ewiki eye engima, Omonene ntwasabire obe amo naintwe, otorende, otobe otoe afya eye ere engiya, ne chisemi na obong'aini Nyasae. Omonene one bono twamanyire ng'a ngotiganete tosoe ase egekundi kende, Omonene ntwasabire ng'a Omoika Omochenu tigogenderere gotoraa, na goika Omwana Nyasae ekero torakore toruga iga, togende ase obotuko gotimoka. Omonene obe na kera oyomo, otoe obomoyo, otoe chitoro chingiya, erinde Omwami Nyasae tonyare koba tokoboka ase enchera ere engiya, toche amo twensi ase okokorigia obosio bwago Nyasae. Omonene one konya abana bago Nyasae, abwo bakorekana bagoyire, Barosire, na kende tikeri bakorire Nyasae. Omonene ontwanchire chigasi chiaito, twarosire ase engencho ya chirochio, nonya nokoigwa ring'ana riago, riabeire egasi enkong'u Nyasae. Bono tiga tomenye ng'a gochakera rero, ring'ana riago nabo ribwante rire chingaki goetania chigasi chiaito Nyasae. Twariganie ase enchera ya bene, ase ewiki eye engima toyekore, goetera ase erieta ri'Omwana Yeso Kristo oyore Omotooria. Amen. Mbuya mono. Kwa nini kumwacha Yesu ndugu yangu, ili upate vya ulimwengu? Navyo vyapita haraka upesi, kwani hujui vyatoweka. Ndiye tajiri wa matajiri, njoo kwake uonje utajiri huu. Simwache Yesu, muweza wa yote, rafiki wa marafiki. Ajua haja zote za moyoni, mbona niende kwa mwingine? Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda nami. Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda nami. Jewe wahitaji ni baraka ndugu, mfuate Yesu uonje raha yake yenye manufaa na yadumu milele, kwani hujui yeye wa vyote. Sifuate ya wasiomjua Yesu, wategemee au nguvu zao, misingi yao michanga mitupu, muda tu watabomoka. Jenga kwa Yesu msingi imara, tena jiwe la pembeni. Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda nami. Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda nami. Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda nami. Siri ni Yesu ya siri ya dhahabu, fedha na mali hautapungukiwa. Yeye hutoa vyote vyake vyangu, ajabu yeye kunipenda nami.